taksa damna, kha damna thupha mimal kim tawh tungsak ta hen. Tuni-in ah Topa maipha zongin ama min phatkhawm dingin Jesu min tawh i kizawn kik leuleu hi. Tulaitak i vangik tampi om ahih manin tuate hong puakpih nuam le hong puakpih zo ding hih leitungah khat beek om lo ahih manin ah eite mawhna, dahna, lungkhamna khempeuh hong puakpih nuam Jesu mah ko-in ah i zuat tawntung ding. Tuni-in ah khatvei kiphawksak nuam hang ei leh i mawhna le i dahna teng a pua ding Jesu i lawm cih la sakhawm in ah min phatna la nei ni. Ze-et bawlsiat ahi zongin, ze-et bawlsiat ahi zongin, lungkhamna khat peuh om lo. Zing ma ciang lungkia ngei lo in, Topa kiangah ko in aw. Dahteng thuakpih nuam Jesu bang, lawmman dang mu zo ding maw? Jesu thei kinisak bang, ama kiangah ko in aw. Lungkhamna vangik bang lel in, lungkhamna vangik bang lel in, zawngkhal in na thanem aw. Zawngkhal in na thanem aw. Manpha hong phuh in, manpha hong phuh i bel hi. gik bang lel in. Lungkhamna van gik bang lel in. Zawngkhal in na thanem aw. Manpha Honpa i bel hi. Ama kiang thungen in aw. Min hong sim hong huat ciangin Jesu kiang i pai ding hi. Ang sung hong pom hong dal in. Lungnopna hong pia ding hi. Hun khempeuh Topa tung apna nei ni. Kong biak uh a vanglianpa Pasian, mawhnei na tate, ithuai het lo, ittak het lo, nong it veve a, nuntakna hute nong kawm a, tunin nangma min hong phatsakin nangma kammalte kikum thei ding hun pha nong ngahsak ka lung a dam hi. Na minthanna vang le nang kiphat semsem ta hen. Tulaitakin ka pawlpi mite sungah, u le nau sungah dam lo ngap lo tampi tak om ahih manin, tu mahmah na Sabbath damna thupha mimal kim tuang tungsak inla, na vanglian khut tawh lawnsak in, lungkham sinkhamte lungtawldamna hong piaksak in, nangman mimal khat ciat hong hopih inla, tuni na Sabbath ni-a na buak van thupha, lei thupha, pumpi damna, kha damna, mawhmaina tawldamnate mimal kim tuang ngahsak in. Tuni-in ah nangma min tawh hun le vai ka zat nading khempeuh Kha Siangtho in sathau nilhsak in, lasa dingte, thugen dingte ka hihna bangkim ah sathau nilhna nong ngahsak manin, kote ading lungnopna, suahtakna, nangma minthanna le nangma hoihna ka muhna hong hisak in, hong buaisak thei kim le pam ah, innsung innpua, muh theih gal, muh mawh gal, bawlsiatnate khempeuh tawh hong kipelsak inla, nangma hoihnate nong muhsak ka hunte uh nong gualzawhpih ngiat nang, muan dang suah dang nei lo hong it na Tapa ka Topa Jesu min bek suangin hun le vai teng apin thungen ung Pa Pasian. Lungdam hang ei. Tuni i muh ngei loh, i ngah ngei loh Sabbath thak zang thei manah Topa min phat pahpah hang. Tuni i hun paizia ding tomno cik kong zasak ding a, den ciangin ah ei hun a tun ciang a banbanin ah nong zop, i zop ciat ding Jesu min tawh kiphawksak hang. Den tak ciangin ah masa penin Pasian min phatna la Tang Thang Pu in hong sa ding hi. Tua khit ciangin ah Mission News genna Lia Ngaihpi in hong neihsak ding a, Mission News khit tak ciangin ah Pa Kap Note innkuan la pawlsakna hi ding hi. Tua khit ciangin lesson hi ding a, Sia Cin Ngaih in hong makaih ding hi. Lesson man khit tak ciangin Lia Nu Cing in Topa min phatna la hong sa ding a, tua khit teh a huam thungetna pawlpi camp pastor pan hong makaih ding hi. Tua khit ciangin ah la pawlkhat i ngai kik ding a, tuni Topa kammal eite hong pulak ding, kha hong vak ding Kawlgam panin ah Myitkyina Circle Leader Pastor Lam Cin hi ding hi. Amah hun a tawp dong hong la suak ding hi. Hai le tu-in ah i hunte a pan tawh hi ni-in ah min phatna la hong sa dingin ah Tang Thang Pu Jesu min tawh sam ni le. Happy Sabbath, cin mawk masa nuam ing ei. Nih sagih bem nih. Bem nih. Na bawlsa ni khaksite le mualsang don gal don leng, vasa ham gamsate kop in leng siang kikawm diamdiam e. Mual le guam singkungte nim dildial, neisok pak silsialte, puitong pak huikhi dam lang hiauhiau, lungdam bawl hong nai ciang. Zingsang nisuak pelmawh bang Topa in na kikhel lo. Mihing ten telkhial thei zel, leitung haksatna hangin i phawk siam lo man hi zaw, ngaihsun pha in. Palai ni lunga gelcim thei keng, nuntak zia zat siam ding. Hun le ni kumte nong kheng diaidiai, khawl dih aw palai ni aw. Zaila tawh Topa min liansak ni, a lenna thangsak ni. Hun le lei Topa sung lungkim ding, hun tampi beisak ni. Zingsang nisuak pelmawh bang Topa in na kikhel lo. Mihing ten telkhial thei zel, leitung haksatna hangin i phawk siam lo man hi zaw, ngaihsun pha in. Vanlai tha hong guanin Topa aw, pak bang ngelh lawm dingin, sim zong von tawi nuntak tual niam in, Topa hong lamto aw. Sin lui tui luang sialsial lunggulh bang, Topa ken hong ngai ing. Khatvei nungta kik thei ding hi leng, an bang hong kham zo kei. Zingsang nisuak pelmawh bang, Topa in na kikhel lo. Mihing ten telkhial thei zel, leitung haksatna hangin i phawk siam lo man hi zaw, ngaihsun pha in. Zingsang nisuak pelmawh bang, Topa in na kikhel lo. Mihing ten telkhial thei zel, leitung haksatna hangin i phawk siam lo man hi zaw, ngaihsun pha in. Ka ti tan tan Topa nu pan tan sak ta hen. Happy Sabbath ci-in hong nusiat masa ing. Tuni gamdang tangthu zak ding a thulu pen, Nang kia hi kei teh cih thulu hi-in ah, Arizona, USA gam a om, kum 17 a pha Alejandra kici numeinu i tangthu hi. Naupangte tuahkhak ding a kilawm lo tampi tak ka neu lai-in ah ka pukha hi. Mi tampite zu kham za kham in ah a om uh ka mu a, tua bek tham lo in ah tomcik sung lungnop nading in ah ganja tepte zong ka mu hi. Ka nu pen Navajo mi hi in ah ka pa pen Mexico mi ahi hi. Hun khat lai in ah ka innkuan sung uh nuam mahmah in ka ki-it mahmah uh a, tua bek tham lo in ah Sunday ni sim in ah kikhawm ka pai den uh hi. Tua zawh ciangin ah ka nu zu dawn hong kipan in ah tua hun a kipan ka inn sung uh pen kilumlet kipan hi. Numei no khat ka hih manin ah ka pa in ka nu a khut tawh beng gawp in khat veivei ciang tawh a sat ka muh tak ciangin ah ka lau mahmah hi. Ka thahatna in cin zo lo ahih manin ah bangmah ka cih thei tuan kei hi. A siat gamtatna, inn le lo suksiatna, a zukham kawma mawtaw hawlna le a tuamtuam hangin ah ka nu pen thong sungah lut zel, pusuak zel cih bangin ah om hi. Tua in ah ka lungsim na sak mahmah hi. Tua kawmkal ah ka pa in ah om ngei mel lo in ah Mexico ah tamveipi kipuak ta leh US ah hong ciah kik zel hi. Ka birthday nite nangawn in zong hong wish ngei lo hi. Himahleh Topa in hong kem toto in ah, hong kemcing ding leitung pa hoih ka neih loh hangin ah hong it mahmah vantung pa ka nei hi. Tua bang pipi mah in ah ka haksatnate kilangsak lo in ah ka imcip den hi. Ka haksatna, mi pawlkhat in ah ka pianzia hong dong zel uh in ah kuaman ka haksatna hong ngaihsak loh ciangin ah haksa ka sa mahmah hi. Ka golzawp tawh kizui in ah ka kikhel a, ka naute gup cihtakin ka gum hi. Mi tawh kilailai in sangpelh zel bek tham lo in ah ganja tep ka kipan hi. Kum 12 ka phak tak ciangin ah ka nu le ka pate bangin ah ka om nop loh lam, amau ka sut nop loh lam ka kiphawk thei hi. Ahi hangin ah koi bangin ah gamta ding, koi bangin ah kikhel ding cih pen ka thei tuan kei hi. Kum 1 kum 2 khit ciangin ah Hope Rock Adventist Indian School ah tan 9 kah dingin ah ka pai kik hi. Sangah ka tun ciangin ah Jesu hong itna ka phawk thei a, a beisa ka hunte kawmkal ah Pasian in ah hih Hope Rock ah ka kah nading ah kipan ngimna hong neihsak lam ka phawk hi. Nuntakna a kikhel, nuntakna ka telzia hong kikhel in ah, tu in ah Pasian in ka nun sung tawntung hong ompihna ka thei ta hi. Ka gei ah hong ompih den in ah, a beisa hun ah bangci mi ka hiam cih tawh lungkham nawn loin mailam hun ah tuan zawh nading tha hong guan hi. Tuni ciang dong ka nasepna peuh ah tha hong guan in ah, khentatna khempeuh ah hong huh in, ka lungkiat ciangin zong tha hong khauhsak den hi. Ka deih bel Lai Siangtho mun Paikhiatna a lian 40, a neu 14. Topa in note a dingin hong dosak ding a, note ahih leh na om hithiat ding uh hi ka hi, ci ahi hi. Na kiphal nak leh Pasian in nang a dingin ah gualzawhna hong pia ding hi. Ama khut sungah nang hong tawi in ah nang a dingin ah hong dosak ding hi. Nang kia bek hong kinusia lo a, kei kia bek zong hong kinusia lo hi. A beisa kum 3 lai-a Sabbath 13na i mission sungpi tawh Hope Rock Seventh Day Adventist Indian School ah a kilam thak ahi gym le cidamna khualpi nong huh man un ah lungdam mahmah hi. Tu quarter i sumpite tawh i cidamna khualpi ah a cial nihna ahi thauluatna, lungtang natna, zunkhum, lungkiatna le kisihbawlna cihte American naupangte le khangnote sungah a kiam nading sungkhoi kizo ta ding hi. Tuni gamdang tangthu zak ding tua teng hi teh, lungdam. Happy Sabbath. Hunte hong beibei ta cih thulu tawh lasakna hong nei khawm nung ei. Hunte hong beibei ta, Topa ni hong nai semsem. Mi khempeuh siamna lam zuanin pai. Thuman thutak om nawn lo, mawhna sungah nuamsa in, sihna le panin pai khin ta un. Hong kithawi, hong ciamem, cin Topa na mel tawh hong sam lai. Hun in nang hong ngak nawn lo ding, hun hong nai zo, Jesu kiang zuan len in. Van temple hong gin ciang, tu hun mi siangtho khempeuh, van kim lai-ah Topa dawn ding a, a um lo mite khempeuh, tei-a gimna thuak ding a, sanggam nang koi lai-ah na om zen tam? Hong kithawi, hong ciamem, cin Topa na pen tawh hong sam lai. Hun in nang hong ngak nawn lo ding, hun hong nai zo, Jesu kiang zuan len in. Hun hong tun ciang, thei kizonna om ding a, ka tun ka zuan om hi, ngaite maw. Ka laizom hun deih lote, cihtakin zong ding a, ka siat huai sinte maw, tua ni hong hi. Hong kithawi, hong ciamem, cin Topa na pen tawh hong sam lai. Hun in nang hong ngak nawn lo ding, hun hong nai zo, Jesu kiang zuan len in. Hong kithawi, hong ciamem, cin Topa na pen tawh hong sam lai. Hun in nang hong ngak nawn lo ding, hun hong nai zo, Jesu kiang zuan len in. Hun hong nai zo, Jesu kiang zuan len in. Happy Sabbath. Biak Pasian hehpihna, tehakna tu kal sung zong, Topa'n hehpihna, haksatna, buaina a tuamtuam om ta se leh tuni-in ah Sabbath nite ah hih bangin ah online service kipan thei i hih manin ah i biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni i sin ding lesson pen lesson thumna hi-in ah, a thulu pen tawldam lohna zungpite ci. Kamngang sim ning. Ekna le huaihamna a om nak leh buaina le siatna nam khempeuh tawh kizom pahpah hi. James a lian 3 a neu 16. I simkhiat Pasian kammal tungtawn i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. I thulu en leng, tawldam lohna zungpite, mihingte tungah bang hang kitawldam lo hiam cih thu hih Sabbath nitak ah en leng maw. Hih aspen a kici singkungte thu na gen hi. Hih singkungte pen pi 40 le pi 5 pan a pi 90 bang pha-in ah singkung manpha mahmah hi maw, a kizuak thei singkung hi-in ah tampipi a man singkung hi. Hih pen a vuatna ah om nuam, om pha deuh in ah, ki-et tak ciang bang kimu hiam cih leh hih singkung in ah ci, gamsate in ah khuavuat hun in ah maw, gentehna bang singkung a teh pulh hun hi mah ta se leh hihte pen gamsate in ah an ding in ah na zang uh hi. Na diakdiakna bang sate hiam cih leh hih lai-ah sazuk le gamsa dangte ci maw, phalbi sung hun ciangin tua singkung tehte ne-in kivak uh a, ahi pen singkung in nitang kisam pha mahmah a, noten ahih manin phalbi hun nangawnin ganhing tuamtuamte adingin ah an ahi hi ci. In hih lai bang om hiam cih leh hih a kilamdanna, hih singkung in ah zung thukpi tak nei in ah ci, lei sung zam in ah ci maw. Kum 100 le kum 50 bang nungta thei hi ci. Lei sung lamah om zungpite ahih leh a kum a tul simin nungta thei uh hi ci. Kum 100 le kum 50 bang nungta, ahi hang tua a zungte le kum tul sima nungta thei hi ci maw. Hi na, hih i a zung thu na, hih a deihna bang hiam cih leh, lesson gen nopna na hih i huaihamna, angsung kholnate na i sungtawng a omna thu hih aspen singkung tawh hong gentehna thu kimu hi maw. Tua hi na hih tu kal sung en leng Jesu in kikhenna hong puak ci. Lam khat pan ngaihsun leng Jesu ci na bang hi a, gumpa tanpa kisang ci ni maw, lungdamna, amah pen mi kilemsak a hong pai. A dang hih i lesson thulu i et tak ciang a Jesu in ah kikhenna hong puak ci. I biakna sung en leng kitot kiselna om thei ding hi maw. Ina mihing khat hihna tawh ngaihsun leng pen, innsang sung en leng nu le tate kizopna a hoih thei pen ding ki-ut, mo le teek kizopna a hoih thei pen ding ki-ut. Mate, mihing khat hihna tawh kilem ding ki-ut mahmah, kingaihsun mahmah. Ahi hang na kilem ding haksa mahmah. Mate, kilem ding khat vei ci haksa na om ina ci. Ina hihte khawng zong bangci kilem thei ding ci na, innkuan nuamsuak nading na tentan kipia, nupa nuamsuak nading na tentan kipia. Tua mah bang hih lai i pawlpi sungah zong hih bang khawng kihilh ding zong kihilh ding hi hang ci. Pawlpi sungah bangci na pawlpi nuam ding, kilemna bangci om thei ding cih pen kihilh tak hi ci. Ina Topa Jesu na hih lai-ah i et tak ciang na a khen ding hong pai hi. Dena i gen kilemna kumpipa, mate, a lungduai mahmah, itna nei, mi cimawhte a muh ciang a hehpih, amah itte muh ciang a hehpih pan a bang hang tuni na kikhenna thu hong puak ci a hiam? Ngaihsut ding tampi tak om hi. Micah a lian 7 a neu 6na sungah bang hiam cih leh tun ciang na tapate in pate a haibawl, tanute in a nute langneih, mote in a teeknute langneih cih dan hong om ding hi ci. Ina Topa Jesu na hih thu mah tawh a hong gen kik lo lo hi. Tua hi tak ciang a hih thu na bang hi ding hi a, Topa Jesu na namsa kong khah ding a ci, mate, kikhen ding cih thu lai kimu hi. Tua hi mana hih Mate 34 pan na 39 a neu i et tak ciang na, Topa Jesu na hih kiniamkhiat ding thute ahi zongin ah, a nungzuite tungah thu a gente kimu hi. Lai i et teh bang kimu hiam cih leh, Jesu kammalte sungah lipkhaphuai liang hi ci. Galkapte in a cim demdam kumpi in hong pai ding, hong pai ding sangsik a kiniamkhiatna tawh naupangno khat lelin hong pai a, vengte le galte nangawn it ding a cipa in a nungzuite kiangah kikhenna le kitotna kong khahkhia ding hi ci leuleu hi. En zong lamdang i sa mahmah a, nungzuite in zong lamdang sa mahmah hi ci. Piang thei ding maw le ci maw, lai-ah dena i gente ngaihsun kik leng piang thei ding maw? Topa Jesu na hih bang na, a nungzuite kiang a gen ciang bang deihna hi nam ci na ngaihsun ni maw? Thuman cihtak thu vive hi ci. Micah 7 a neu 6 ah kammalte la kik in, Jesu in a mipihte kiangah tawntung hun adingin telsiam ding sawl hi. Tapa khat in a nu thusim kul hi. Tua thu pen Moses in mualtung pana lak thukham sungah hong kal hi. Tapa kalh giat, Pasian kalh giat hi a, tua thu a za mi lungsim in Jesu kheng zo ding hileh khensatna kip khat neih kul hi. Nu le pa in a tate itin kemcing ding hi a, ahi hangin tua itna in a nu a pa in Jesu a itna uh sangin a liatsak zawk leh khentat haksa khat a kisam ahi hi. A masate mah masak ding Jesu in hong vaikhak hi. Hih lai a cinopna bang hiam cih leh, hih Mosi thukham hong et tak ciang nu le pa zahtak dan ding thu gen hi. Ahi hang inah hih lai deih inah bang hiam cih leh, tua na khat peuhpeuh sang inah Jesu i letsak zawk kei leh, i nupa sang inah Jesu i letsak zawk kei leh cih thu hi. Hi inah tua ciang inah hih lai bang hiam cih leh, tua amah i masak tak ciang inah haksatna zong om kha thei ding hi. Tuate khempeuhte kheng ngam a, Pasian kiangah i zuat ding. Tua pen Topa Jesu in a deihna ahi hi. Jesu in tua thu tel theih nadingin cingtak cih kammal tawh laigual thum hong gelh hi. Cingtak in lungsim sangte le mawhna zote hong hi tuan lo hi. Cingtak in Jesu tawh kizopna tungah kingah hi. Nupa a tapate pan a kipanin na khempeuh tungsiah Jesu i teel le i cingtak hi. Singlamteh thuakna teel a Jesu i zuih ding ahi hi. Singlamteh thuakna teel a Jesu i zuih ding ahi hi. Tua leh singlamteh i cih bang hi a leh, nidang inah singlamteh a pua peuh bang ci a, sih dan kipia hi. Singlamteh a pua mi khempeuh inah sihna lam a zuan cihna ahi hi. Tua ahih manin hih i et tak ciang inah tua Topa Jesu i singlamteh puak bangbang hi leh hihte hang inah ci inah, i nuntakna Jesu i tel zawk ding, ama hang zong sih a kul leh si ding, ama hang inah haksatna i tuak leh tuak ding ci a thu a genna ahi hi. Tua ahih manin hih i lesson te i et tak ciang inah Jesu inah kikhenna hong puak a cih tak ciang inah tua thu a gen nuam zaw hi. Tuni inah i nuntaknate ah Jesu liansak a, amah masak a, ama singlamteh puak mate, Jesu i singlamteh puak bang inah i puak nading, Jesu inah sihna lam tawn a singlamteh a puak mah bang ei zong ama nungzui a, amah liansak a, na khempeuh sang inah amah i tel zawk ding thu tuni i lesson ah hong gen a, hih lai-ah kiniamkhiat ding thu zong hong gen lai na hi hi. Tua ahih manin ah Topa i hong gen thute i ciapteh ding kisam mahmah hi. Monday ni a pai ni, pai lo lo ni maw? Angkhualna ci. Ang sung a khual lo i om diam? Ang sung thei lo i om diam? Hih lai aspen singkungte a golzawl leisung lamah omte mah bangin angkhualna mihing sungah kisel khinkhian a, mawhna in Jesu sungah tawldamna taktak hong musak lo hi ci. Dena singkung et tak ciangin a kum tul bangah a zungte nungta thei lai. Ngaihsun leng maw? Tua in ah hih angsung khualnate in ah tua dan mah kisel khinkhian thei hi. Hi in ah hih angsung khualna hangin ah i lung zong nuam lo thei a, i tawl zong damsak thei lo hi. Tua manin ah hih dan ah mawhna liamlana maw, tua in ah mawhna min i sut limlim ciangin angkhualna pen min lawh baih pen sa lo na hiam? Mi tampi tak adingin angkhualna pen ama piangzia lel peuh hi ci. Luka 12 a neu 13 pan 21 simin Jesu in thugentehna sungah thubuai pen sut kik dingin i mailamah hong genkholhna pen Pasian gam tawh kituak lo angkhualna ahi thei diam ci. Ahih kei leh, ahih kei phial leh zong Jesu in bang hang hih khol hiam ci. Hih lai unau nih, unaute thu hong gen hi. Bang unaute thu hong gen hiam cih leh, unaute in ah ci. I lai tungah bel a upa in ah ci na maw, kitel mahmah. Na gamluah vai tawh kisai in ah kihawmsak ding thu na gen hi. Hi in ah hih lai-ah Judah-te ngeina bang om hiam cih leh, a gen uh tak ciang bang om hiam cih leh, gamluah pen ute in ah gentehna bang in ah, unau pasal nga bang om ding ci mai ni maw, nga bang om ding, tua pen a gam a hawm tak ciangin ah seh guk phasak ding. U pen in ah seh nih ngah ding cih thu ahi hi. No, u pente in ah seh nih ngah ding. Ei mite, ei mi sungah zong tua dan khat om mate. Inn luah peuhpeuh in ah tam ngah zaw deuh. Tua tam ngahsak mah bang tua zong bang hiam khiatna nei. Ang Kawlte khawng ahih leh tua dan omsak ci lo maw. Numei in zong inn luah thei. A gamte uh hawm. Namdangte tamtak tua dan mate. I unau sungah numeite zong inn luah thei, numeite zong gam ngah thei. Ahi hangin ah ei mite paidan pen hih Lai Siangtho, Judah-te paidan tawh kibang ka sak om hi maw, inn luahte in ah hamphatna ngah deuh. Na hih lesson sungah i et tak ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Luka sungah a gen thu in ah, a piak ding zah pia lo. Tua manin ah hih thu tawh kisai in ah Jesu kiang gen ciang Jesu in ah, leitung thu tawh kuakua zong nungzuite zong na sawl lo hi, thukhen ding maw, na sawl lo hi. In ah huih huaihamnate i hoih lohna thu na gen zaw hi. In ah gentehna tawh na gen in ah mihau mahmah, mate khat om in ah nuamsa bak nek ding hau mahmah hi napi in ah, bang hia, si le bang khattomna nei ding hiam cih thu tawh hong khup hi. Nang i gen nop thu bang hiam cih leh, hih leitungah i cih in ah, i hau zong, i zawng zong in ah, huaihamna lungsim i neih tak ciang in ah, hau mahmah in ah, nuamsa mahmah in ah om in ah hi mah ta se leh, tua dan mailam nuntak ding ngaihsun a om leng, ei a ding in ah bang ci a, haksatna tampi tak hong tung thei ei na thute, zingciang i nuntakna ding kithei lo ei thute na gen hi. Philippi a lian 2 a neu 5 pan na 8 i tak ciang in ah, Topa Jesu i angsung a khual loh thu ngaihsun lo. Bang kimu hiam cih leh, vantungah amah Pasian Tapa hi napi, minthang mahmah hi napi, leitungah hong pai in ah, kiniamkhiat a hong painate, sila bangah hong painate thu pen hih lai-ah Paul in na gen leuleu hi. Tua manin ah hih amah angsung bek khual lo ahih manin ah, Topa Jesu in ah tua dan a nungta ahih manin ah, Pasian amah a phat mahmah thu zong kimu a, min khempeuh sangin ah min lian pen zong koih hi, cih thu zong kimu hi. Tua ahih manin ah tuni i nuntaknate ah, angsung khualnate in ah, hoih lo huaihamnate, leitung neih le lam ah, nek le dawn lam sangah buainate, hauhnop luatnate in ah tuni in ah i lungsim nuamsak lo banah, Topa deihna tawh zong a kituak lo ahihna thu kimu hi. Min a kithei lo mihaupa in ama kisapna le ama deihna bek khualin, mitmuh loh vantung thute peuhmah ngaihsutin nei tuak vet lo hi. A lianzaw, a hoihzaw, a tamzawte tungah Pasian gam kiphut khol lo hi. Jesu in eite a hong ai-awh nop theih nadingin bangin lunglutsak hiam cih Paul in a hong pulak khia hi. Dena i gen mate Paul in, Topa Jesu in ah bangbang hileh, amah Pasian Tapa, vantung minthang mahmah hi napi leitungah kiniamkhiat a mihing bang hong pai, mate mihing bang hong paina thute ngaihsun leng, hih lai-ah Pasian deihna bang hiam cih in ah kingaihsun thei ding hi. Mihaupa in ahih leh ama i kisapna deihna teng bek khual, tua sang tamzaw deih zaw ding cih thu hi ve tawh ahih manin ah a nuntakna zingciang bang piang ding cih zong thei lo in ah om hi. Tua man hih angsung khual luatnate in ah a hoih lohna thute ngaihsun a, Topa in ah kiniamkhiat a hong pai a, sila bangin ah mi leitungah hong om tak ciangin ah ei a dingin ah hotkhiatna tampi tak hong pia ahihna thu zong kimu hi. Tua manin ah hih angkhualna cih thu lu i ngaihsut ciangin ah tuni i nuntakna bang kikhial ding ka hiam? Hih mawhna a spen bangin ah, singkung zung bangin ah zung khat tak ciangin ah i tawl zong damsak lo ahihna thu kimu hi. Sangkah ni nih ni-ah pai ni maw? Lunggulhna. Guai, lunggulhna bang cih ngaihsut uh a, lunggulhna i cih tak ciangin ah bang lunggulh hi nam? Jesu in leitung nasepna nunung khalkhat sungah singlamteh tungah a kikhai madeuh sung tengin hong hanthotnate in i lungsim hong zo mahmah hi ci. Tawlkhat damlohna le lunggulhnate mihingte thusia lamah halgawp ahihna hong theisak hi. Lunggulhna, hauhnopna, gentehna bang ei lamah che ki-uk ci ni. Tua che ngah nadingin ah, a kisap le phongyite kiangah pai va bia. Ahih kei leh han hongah pai in ah, nambat zan ciangin ah, zan ciangin ah mang sungah suaksak ding cih ahi zong lunggulhna. Na pawlkhat in ah, milim bia in ah, tua milim a biak tak ciangin ah, amau a dingin ah phattuamna ngahna cih ahi zong in ah, Lai Siangtho sungah i et tak ciangin ah hih Baal milim biakna cih a tuamtuamte in ah bang hiam cih leh amau a dingin ah phattuamna a piakna thute hih lai-ah kimu thei hi. Tua tak ciangin ah tuni hih i lunggulhna i cih in ah khalam nuntaknate ei a dingin ah bang ciang piang hiam ci-in ah ngaihsut uh hi. Hih lai-ah Luka lian 22 a neu 44 pan 43 sim inla ci. An nekkhopna sung uah nungzuite in a lianpen dingin a kituh kei uh ngaihsun in ci. Hong ngaihsun sin aw leh Topa Jesu a sih ma deuh kalkhat, kalkhat sung maw, tua thupiang ahi hi lai-ah. Hi na lamkhat a ngaihsun leng Topa Jesu tawh nisima nungta a kinei te in ah bang hangin ah hih lai Topa Jesu hihna man taktak tel haksa sa lai uh hiam? Kua lian pen ding hiam ci-in ah a kituhna thute uh. Bang hangin nungzuite in lampialin mihing vangliatna lamah pai kha thei zenzen uh hiam ci. Lampial, Topa Jesu tawh omkhawm napi zong lampial lai uh hi maw. Hih lai-ah ngaihsut huai tampi tak i lungsimah omsak a, nungzuite nangawn zong tua bang a om thei leh ei a leh i om thei diam? In amau in ah kua lian pian ding hiam ci-in ah, ahih laitak in ah Topa Jesu in ah nungzuite adingin ah bang lim na lak hiam? Pawlpi innkuan le nasepna sungah kua lian pian ding cih kikupna peuh om thei mah ding hi. Lungsim sung khawngah zong ngaihsut kha mah in, ngaihsut kha mah ni in kiciantakin kua paukhia hiam ci. Jesu in nungzuite lakah lian pian ni a dot masakna mun hi nai lo lai hi. Mate 18:1 ah nungzuite in Jesu kiangah hih bangin hemdot gelgual uh hi ci. Vantungah kua lian pen ding ci Jesu in a dawngkikna ah pilkam mahmah hi. Naupang khat samin amaute laizangah a koih hi ci. Kua lian pen ding, khat veivei ciangin ah kipawlnate ah, ahih kei leh biak pawlpi sungah hih lai-ah bang hiam cih leh Satan na hong sep tak ciangin ah hih i lungsim sungah hong om thei hi. Tua ahih manin ah hih i lunggulhnate in ah bangzah, bang phattuamna hong pia hiam tuni? Tua i lunggulhnate in ah Pasian adingin ah bang hamphatna hong pia hiam? Kua lian pen ding hiam cih lunggulhna in ah leitung ah minthang nopnate na hi a, ahi hangin ah Topa Jesu in ah naupang khat la in ah a laizang koih hi ci. A mitte uh lingsakin a mitkute uh lamto uh hi. Jesu hih bang dan pen hilhcian kul tuak a, Mate lian 18 neu sungah, a man takpi kong ci-in ah note kikhelin naupang no na bat kei uh leh vantung gam ki-ukna sungah na lut ngei kei ding uh hi, a ci hi. Vantung gam ki-ukna sungah na lut ngei kei ding uh hi, a ci hi. Hi na, amau pen Topa Jesu nungzui kisa, Topa Jesu i totna lampi tawn a kisak laitakin ah Topa Jesu hih kammal na zang hi. Kikhel kul a, i lungsim kipuahphat kul hi. Kikhelna in Jesu sungah tawldam taktak muhna ahi hi. A pualam pan huhna peuh kisam, kisapang mawk hi. Eima tha tawh zawh loh ding lam theih ciangin Jesu in zong sang hi ci. I lungsim lunggulhna puahphatna phawk kha vat hi. Jesu in a cihna ah, hih naupang no bangin keimah hong muangin, liatna taktak i cih pen eima hamphatna nusia a, vangam pomna hi zaw hi ci. Liatna taktak i cihna ah vangam pomna hi zaw hi ci. Tua tak ciang hih naupang no in ah bang cinopna hiam? Nungzuite in ah kilet ding bekbek, leitungah i et tak ciangin ah i Kawlgam sung mahmah zong hauh nop man, let nop man bekbek buaina tampi tak om hi. Tua lunggulhnate in ah tuni Jesu nungzuite lakah hong om tak ciangin ah buaina hong om a, tuni i nuntakna hih lungtangte, lunggulhnate hong om tak ciangin ah buaina omna thu kimu a, ahi hangin ah tuate kikhel a, naupang no bangin ah lungsim nei a, Topa Jesu muang a, ama lamah hamphatna, eima hamphatna nusia a, ama lamah i pom tak ciangin ah hih liatna ahi zawkna thu tuni in ah Pasian kammal tungah kimu hi. Tua manin ah tuni hih i lunggulhnate in ah bang ciang hiam? Hih i lunggulhnate in ah koi bang hiam? Topa Jesu in ah kiniamkhiat ding thute, naupang no bangbang a om ding thute, tuate a hong genna thu in ah tuni i nuntakna picingna, amah lamah thahatna ahihna thu hong musak hi. Wednesday ni-ah pai ni maw? Kineihkhemna. Kineihkhemna cih pen ama hih lohna pipi ahi ding banga kineih cihna hi ci. Ama hih lohna pipi ahi ding banga kineihna hi ci. Hi na, hih i et tak ciangin ah kua teng na omsak hiam cih leh Pharisee-te, tua ciangin ah laitheite, na Topa Jesu in ah Pharisee-te in ah a kimuh tak ciangin ah haksatna a piaknate, laitheite in haksatna a piaknate, tua ciangin ah Sadusi-te in ah haksatna a piaknate kimu hi. Hihte peuhmah tawh a kituak ciang Topa Jesu hong langpang den hi. Nawngkaisak den a nasepnate ah. Tua tak ciangah hih lai et tak ciangah bang kimu hiam cih leh, Jesu in Pharisee mite le laitheite a maizumsak dingin tua kammal zang hi ci. Tua hi kineihkhiam cih kammal zang maw. Mate 23 sungah sagih vei bang om hi ci. Lungdamna bu li sungah Jesu in hehpihna le mawhphelna pen mi zualzaute, siahdongte, angzuakte le tualthatte peuh adingin piakhia napi, Pharisee-te, laitheite ading peuhmah om het lo hi ci. Tua tak ciang ngaihsun le, hih lai-ah Topa Jesu in hong pai laitakin ah, den ah mihoih lo a kicite, tuate tungah a man ah mawhphel nading pia hi mah ci se hih Pharisee mite tungah a piak lohna tua kimu hi. Jesu in laitheite le Pharisee-te thu li tawh kibangsak hi ci. Kum zalom khatna hun lai Judah ngeina sungah Pharisee-te i biakna zekte khauhtakin zui hi. Laibu sungah gelhin kam tawh kigen khiatte zui tintenin biakna siangtho ding hanciam uh hi. Tua a gente langkhatah Sadusi a kici mihaute ahi phadeuh siampi tawh kizom pawl om leuleu hi. Greek lai-a a pau le lungsim puakte nei uh a, thukhenna um lo banah sihkhit nuntak kikna um lo uh hi. A zilen pawl ci ding hi. A pawl nih mah un kineihkhemte hi uh hi ci. Hinah hih Sadusi-te bang, tunah leitungah socialist bang pen Karl Marx ci ni maw? Germany-te Karl Marx bang pen a kigen ciang bang hiam cih leh, Judah mi ci ahi ve. Judah mi hinah tua pen a kikan ciangah hih Sadusi-te hi dingin a kilamen hi. Maw, hinah amau inah bang hia, Pasian um lo. Hinah hih mite i nuntak cia a kiettak ciang bang hiam cih leh, mihaute hi phadeuh, mihaute hi deuh, siampite tawh kizom pawl om leuleu hi ci. Tua tak ciangah hih bangah ei leitung mit tawh enna hi leng, tuhun tak ciangah i Kawlgam thu bang ngaihsun leng, kumpi tawh kizom teng, kumpite mak teng, tua teng thukhenna om lo ci lo hiam mate. Na amau a deih banga ngamta, a deih banga nungta khuasa. Tua ciangah sih khit ciangah thukhenna om nawn lo, thawhkikna tawh om nawn lo, ci-in a um uh hi. Hih tenah leitung vai mahmah inah amau nuntak ciate i tak ciangah hih bang mite, kineihkhem mite thugenten Topa Jesu in a kawk ciatciat uh hi. Inah leitung hauhna nopsaknate tawh om, mizawngte tungah a ut bang ngamta, ci-in a om uh hi. Hinah Greek-te i tung pana zong tampi tak mah uh thutheihna na nei uh maw? Inah tua hun lai-in hih Greek-te lai pen leitungah hong minthang ci ni. I Thuciam Thak hih Lai Siangtho Topa Jesu i hun a kipan Lai Siangtho Thak pen a kigelhna bang tawh kigelh hiam cih leh Greek lai tawh kigelh. Tua banah hih i Lai Siangtho Lui i cih zong kitei hi kik inah Greek lai mah tawh ki. Cinopna tua dan ah Greek-te i ngeinate nah luan mu ci ni maw? Inah tua banah Greek-te i upna khawng tamtang kihel inah hih tenah Topa Jesu tawh kimuh tak ciangah thawhkikna thu khawng na dong uh a, tua a dot uh tak ciangah amau tenah a up loh thu kimu hi. Cinopna a ngamtatna uh kimu hi. Tua ciang hih Pharisee mite nang it tak ciangah Topa Jesu inah han hong tawh na genteh hi. Um le beel khawng tawh na genteh inah a pua siang mahmah, a sung siang lo cih khawng na genteh hi. Tua ciang hih tenah a kineihkhem mite, hih Pharisee mite inah note gimna tuak ding uh hi, ci hi. Tuni inah i pawlpi sungah, i nuntakna sungah hih bang dan i om thei dia? Pharisee-te dan, Sadusi-te dan, laitheite dan i om thei dia? I ngamtatna zui lo a, i khuasakna zui lo a, i nuntaknate inah tuni inah kineihkhemna hi lel hi. Biakinn i painate zong kineihkhemna tamtak om thei hi. Kisittel huai mahmah hi. Topa Jesu hun lai inah ama nai-a om mite, Pharisee-te bang 6000 bang om ding ci-in ah kigen hi maw, Topa Jesu hun lai inah. Hinah tuate nuntakna Topa Jesu tawh a kinai uh hangin ah a kineihkhem te hihna thute, Topa Jesu kiangah thu a dot uh hangin ah kineihkhem hihna thute kimu hi. Hihte peuhmah in a mawhna kimaisak lo, gimna ngah ding cih thu kimu hi. Jesu cih bang eite in zong i gen bang hi kei a, mi adingin ah zehte khauhsak semsem napi ei mahmah zang se lo, mite hamciamsak mahmah, Pasian bek in a ngah ding a kilawm pahtawina cih peuh ngaihsun cih khawngin i hih leh a kineih khemte i hi pah hi ci. Inah Pharisee-te mah amau diakdiak inah mipi lakah pai ciangah mi pahtawi ding, mi thupisak ding hong uk mahmah ci ni maw. Inah tua inah hihte zong ngaihsut huai mahmah hi maw. Khatvei ciangin i pawlpi sung khawngah a lian pen hong ukna, junior khawngah a lian pen hong ukna cih khawng, mi zahtak ding deihna cih khawng, tuate inah hih i lesson sung hong i et kik tak ciangin siatna tamtang piangsak thei ahihna thute i lungsimte i kipuah phat kei leh kimu hi. A kammalte bangzah tan khauh pai ta leh Jesu in mi kineih khem a cihcihte khempeuh zong itna le deihsakna nei veve hi ci. Inah tua danah mi a cihcih hang Topa Jesu in itna le veina nei veve hi ci. Pasian Tapa in biakinnpi le thungaite etsut phekin vantung hehpihna in amah tuam pah lian hi. Lungsim, lunggimsa dipkuatna aw ling khauhkhauh tawh khitui luangsa in, "Aw Jerusalem, Jerusalem aw, kamsangte na that zo a, nang kiangah kong sawl kamsangte suang tawh na deng hi. Akpi in a note a kha nuai-ah a khopkhop bangin ka tate khawmkhawm mah taleng a ut kei uh hi," a ci hi. Tua ahih manin Topa Jesu in itna nei veve, amaute dingin vei mahmah in, akpi a note amah ang sungah khopkhop bang khawm mah ta se leh, hihte in na tel thei lo hi. Tuni in zong hihte en in i nuntakna zong kei Pharisee-te kei kha nam, Sadducee-te dan kei kha nam ci-in kingaihsut huai hi. I nuntaknate ah Topa i deihna in bang hiam ci-in kan huai hi. Thursday ni pai ni maw? Thursday ni-ah tawldam lohna a zungin puatkhia ci. Johan 14, a neu 1 pan 6 sim in ci. I tawldam lohna kawmkalah lungkham lailai loh nading bangci ding hiam? Kideidanna, angkhualna, lunggulhna, kineihkhemnate cihte zo-in tawldamna taktak muhna tawntung bang hiam? Hih lai-ah Topa Jesu in khatvei Jesu in note lungmang kei un, Pasian um la, kei zong um cih mate Johan 14na sungah. I et tak ciangin bang kimu hiam? Masa in Jesu in eite in i gumpa tanpa sang a mate i up i muang ding. Bang hiam cih amah lampi man ahihna thute, ama lakah tawldamna omna thute, ama kiang a zuan mite in lunghiang het lo thute ngaihsut huai mahmah hi. Tawldam lohna pen Jesu tawh zo ding hi hang ci, ama lampi thuman le nuntakna ahi hi. Tua ahih manin amah pen thuman le nuntakna hi in ama lampite i zuih ding ahihna lai gen hi. Hih leitung mediate tawh kidim sungah gimna mel nei loin i gammang laitakin amah in lampi man hong hilh hi. Vantung thukham piapa ahih mah bangin amah thuman thutak hi a, amah kha in thuman thutak ah hong tun ding hi ci. I liam, i bai, i tawl, i gim, i natna, lungkiat hun ciangin amah nuntakna ahi hi. Nuntakna cingtak zong hong kham zong zo hi. Tua sungah vantung nuntakna le tawntung inn kihel pah a, hih leitung tawh kibang lo nunzia ahi hi. Piangsakpa in tua mah in tehpih om lo liangin a kicing mahmah in hong pia thei hi ci. Note lungkham kei un cih pen lametna tawh hong nungtasak nuam a, lungkiat laitakin amah hong lamto thei hi. Khuamial in mawhna sungah i kitom laitakin eite sungah na hoih hong kipansakin hong zosak amah ahi hi ci. Hi na, hih lai i et tak ciangin Topa Jesu in ama mite kiangah lungkham lo ding, lametna nei ding, amah i muang ding hong deih hi. Tua in i lungsimah tawldamna, khamuanna hong pia ahihna thute kimu hi. Leitungah bangzah in thusia ta se leh Jesu hong piak kiciamnate en ngeingei lel in, hong bawlsak innpi ah natna, tawldam lohna, thuakna cihte beisiang ding hi. Tua pen Jesu sungah hong kipia lametna hi a, kuakua in, kuakua hi ta leh tualniam, kihhuai, nimnom mipoi i hih laitak mahin hong piak ahi hi. Tua in ah hih lai-ah ei a ding lametna leitungah bang zahtan ah tualniam mah ta se leng ei a ding in ah tua innpi a tung theih nading in ah lametna hong pia hi. Jeremiah 3na a neu 20 sim in, Pasian in bang hih dingin hong sawl a, aman koi bangin ah hong dawntuah ahi hiam? Topa in hong kilehkik un. A zulhzau ka tate aw, na zulhzau nate uh kong damsak kik ding hi, a ci hi. Amaute in zong nang kiangah, nang kiangah hong pai uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in, bang hang hiam cih leh Topa in Pasian ka hi hi ci maw. Lai-ah bang hiam cih leh Topa Pasian in ah hong sapna thu ahi hi. Hi na, hih lai-ah i dinmun bang zahtan ah sia mah ta se leh, zulhzau hi mah ta se leh, hong damsak kik ding, ama kiang pai ding, amah in ah i Topa ahihna thu hong musak hi. Tua ahih manin ah hih tawldamna i cih in ah a zungpi, tawldam lohna zungpi i botkhiat nading in ah tawldamna a cih kua hiam ci-in ah i ngaihsut masak ding kisam hi. Jesu sungah i om tak ciangin ah tawldamna lungmuannate om a, a vantungah i a ding in ah inn hong lamsak khiatna thute, lamsakna thute, amah in ah lampi man, thuman thutak ahihna thute, amah tawh kizom mite tungah Topa in ah a itna thu dang lak hi. Tua ahih manin ah tuni hih i lesson-te i et kik tak ciangin ah tawldam lohna zungpite in ah bang hiam ci-in ah ngaihsun kik ni. I nuntaknate ah aspen singkung mah bangin ah huaihamnate hong om tak ciangin ah kitawldam thei lo a, tua ciangin ah angsung khualnate hong om tak ciangin ah kitawldam thei lo a, i lunggulhnate in ah leitung letnate, zaletnate, hauhnate khawng ahih leh i kha ding lungmuan om lo ahihna thute hong gen a, ahi hangin ah lunggulhna in ah Jesu sungah ahih nak leh eite in ah kiniamkhiatna nei a, amah bangin ah nuntak nopnate in ah Jesu i deih lunggulhnate ahihna kimu hi. Kineihkhemna, Pharisee mite, Sadducee te mite bangin ah tuni in ah kineihkhemnate hong om tak ciangin ah Topa Jesu in ah hong maisak lo ding hi, mite mawhna hong maisak lo ding a, hauhnate, ei deihna bang nuntaknate, Sadducee te bangin ah i deihdan nungta in ah Pasian hong tawci kei inteh cih khawng a i nuntaknate in ah hih Sadducee te i nuntakna ahih manin ah hihte in ah kineihkhemna ahihna thu hi a, tua kineihkhemnate Topa in deih lo ahihna thute kimu hi. Tawldam lohna zungpite i et tak ciangin ah tuni in ah Topa kiang lo buang eite in ah tawldamna i ngah loh, i ngah zawh loh ding thu kimu hi. Tua manin ah thuman thutak ahi Topa kiangah eite in ah zuan a, i tawldam lohna a zungpite botkhia, ama kiang ki-ap a, lametna nei a, Pasian in ah i zulzaunate hong damsak ding ahihna thute tuni in ah Topa kammal in ah eite tha hong pia hi. Tuni i genkhiat Pasian kammalte tungtawn in ah a za a ngai mite tungah kha lam a kilamthakna i ngah nading i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Thungetna ken nei ning. Topa aw, nong hehpihnate hangin ah lungdam thu kong ko hi. Sabbath School te hong nuamtak a nong gualzawhsak theih man nuam ing. Tuni in ah nangman thu manpha kikum khia man in ah Topa, genkhialhnate om leh mawhmainate hong pia inla, ahi hangin ah hih na thu manphate in ah kote in ah Topa Pasian a lungsim sungah ngaihsun a, Topa a za ngai mite nuntakna kikhial a, kilamthaknate ka neih theih nang ompih in. Ka neih uh hunte ah zong Topa Pasian uh sun ompih ah zong nangman ompih inla, a laitawp dong nuamtak a nong gualzawhpih kik nang deih ing. Hih thu khempeuh Topa Jesu min suang ngen Topa Pasian aw. Amen. Hai le, thak Sabbath ni mu ngei nai lo maw, thak Sabbath ni te hong musak in ah, ama min phat thei ding a cidam ludamna hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Hong leng aw Jesu cih tawh Pasian phatna nei ning ei. hi. Sim leituang ka lenna sunggil kial dangtakna ka thuak zel a, om lai vei lai hun tung panin lungzuangin ka siang a, hehnem ding kuamah om lo. Hong leng aw Jesu, ka siang a hong khawl aw, kei lungdei kicinna nang na hi. Ken cei leng liangvai tun melma khuvate na lim bel in lungmuang khawl ta nung e. Hai bang hong ngak ung lungdeite kicinna gam nunnuam damna guntui a luanna nunna si te kei a dingin damna hi. Tuangtun ka ngak lang e, tua sau nuam a. Hong leng aw Jesu, ka siang a hong khawl aw, kei lungdei kicinna nang na hi. Ken cei leng liangvai tun melma khuvate na lim bel in lungmuang khawl ta nung e. Sim lei a genthei in laitual ka len a, tua lai-a mihaupi ka hi ding a, gentheihna dahna om nawn lo. Tua lai-a heh hong nem. Hong leng aw Jesu, ka siang a hong khawl aw, kei lungdei kicinna nang na hi. Ken cei leng liangvai tun melma khuvate na lim bel in lungmuang khawl ta nung e. Hong leng aw Jesu, ka siang a hong khawl aw, kei lungdei kicinna nang na hi. Ken cei leng liangvai tun melma khuvate na lim bel in lungmuang khawl ta nung e. Topa minthanna ngah ta hen. A huam thungetna le sumpite apna nei ni. Topa mai ah kun ni. Ka nop ni, ka dah ni un Topa nangma kiangah kong pai uh a, nangmah bek hehnem theipa ka Pasian, hong bawlpa, hong tankhiapa, hong telcian penpa ka Pasian, tuni-in ah na Sabbath ni siangtho in ah Topa, ka lungsim vangikte tawh ahi zongin ah Topa, na mai hong zuan hi ung. Ka mawh ka khelhnate hong maisak inla Topa, tuni-in ah ka vangik ka puakte uh Topa Pasian, nangman hong dawn ta in. Aw ka Pa, ka Pasian, tuni-in ah ka kim ka pam ka ngaihsut uh ciangin ah thusia lasia tampi tak ka it ka ngaihte un ah Topa mual hong khupsan in ah Topa, a thuak lai tawh Topa, mi tampi tak om hi ung. A diakdiak in ah Kawlgam ah Topa Pasian, na bawlsa huih nangawn kham lo in ah Topa, nuntakna tampi bei hi. Ka huh ka panpih theih dan hong om lo hi mah leh Topa, tuni-in ah na khempeuh a thei, a vanglian ka Pasian Topa, nangman taisan un aw Topa, nangman Kawlgam damsak kik in, kumpi hoih hong pia in, nangma biakna nuamtaka Topa Pasian aw, ka zat theihna, suakta taka ka zat theihna un ah hun hoih hun pha hun kilawmte Topa nong piak nang, nangma khut sungah kong ap hi. Malaysia zong Topa Pasian, na tanote nangman hong taisan lo in ah tuni ciang nong om ung a, aw Topa Pasian, na satna kawmkal ah Topa Pasian a om hi ung. Tuni-in ah mipi cidam nading ahi zongin ah, a gel ahi kumpi ahi zongin ah, gambel tate adingin ah a hoih pen ah a gel ahi UN makaite, campaign-te ahi zongin ah Topa, kote hong cing, hong kem le a kisapna bangah hong sem community makai tuamtuamte zong Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Tuni-in ah Topa Pasian, nangmah a takin ah nong kilat loh hangin ah na mite na zatte in ah Topa Pasian, kumpi pan ah a neu pen dong Topa Pasian, nangman hong zatsak a, kote adingin ah a kisam bangin ah Topa nangman ma hong pansak in, nangma khut sungah kong ap uh hi. Topa Pasian, hih Sabbath nite lungdam takin ah suakta le cidam takin ah Topa zang nuam hi ung. Hi mah leh Topa, leitung ahihna tawh kituakin ah natna satna thuakin ah Topa a om ahi ko ka nau ka sanggamte uh tuni-in ah ka ciapteh theih khak uh ahi Pa Peter Khaipi, Tang Paupi, Nu Cing Khan Lun, Siamah Lian Vung, Nu Deili San Khua Bik, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Suan, Pa Thang Khan Lal, Pi Siami Aizawl, Pi Thuami Munlai, Nu Gel Cing ahi zongin ah, Pa Ta Khaite innkuan zong Topa Pasian aw, na uh hi, zato pai dingin ah Topa gel uh hi Topa. Tangvanpi a awm bingin ah Topa Pasian, naungek ahi zongin ah Topa a thuaknate ka thei uh hi. Ka sanggampa uh Tang Kimpi, Sia Lam Cin tapa zong man le micina Topa Pasian aw, dam lo in ah om hi. Tuni-in ah Topa Pasian aw, a min ka lawh kim lo uh Topa, dam lo ka pawlpi panin ahi zong mun tuamtuam panin ah om ding hi. Damna Pasian, tuni-in ah nangmah na hi a, ka natnate uh kibang lo hi mah leh a damsak thei, hong bawlpa, hong tel pen ka Pasian, nangmah khut sungah ap ung ei. Topa, nangmah minthan nangin ah na tanote damna hong piaksak in. Tuni-in ah Topa Pasian, naupaite zong phawk hi ung ei. Nu Lun Nu, Nu Lun Bawi, Nu Huaipi, Nu Cing Bawi, Nu Lu Lunte ka phawk uh hi Topa Pasian, a dang zong om kha ding hi. Cidam takin a naupaite uh Topa dampia, a hun ciangin a suak a, a kisam sum le paite Jehovah Jireh na hih mah bangin ah Topa, kote i loh zawh bat hi lo in ah Topa, ka piak zawh Topa, nangmah hoihna nong muhna sak nangin ah Topa, nangman na tanote hong zatsak ta in. Aw ka Pasian Topa, tuni-in ah thong sunga om ahi Tang Pau Za Mung, Tang Do Khan Mang, Tang Thang Kap Tuangte le a dangdang ka Zomipihte Malaysia zong tampi tak om hi ei Topa. Aw ka Pasian, tuni suahtakna, lungsim suahtaknate a thakin hong piaksak a, taksa tuah suahtakna sawt lo in ah Topa, nangman hong piaksak a, thong sungah ahi zongin ah Topa, cidam ngiat in ah Topa Pasian, nangman hong kep a, cidam takin ah suahtak theih nangin ah nangman thupha hong piaksak ta in. Aw Topa Pasian, hunte sia semsem hi mah leh ka sep ka bawlna sung panin ah Topa, sawma khat citak taka Topa a kholna tanote biakinn ah hong tun kik in ah Topa Pasian tuni in ah na mai ah hong lui hi ung. Sawm a khatte, lungdam sumpi, nupi sum ahi zongin ah lawmbawm a tuamtuamte na mai ah kong lui uh hi. Topa a santak in ah nangman hong sansak a, na gam zai nang le Topa pawlpi ahi zongin ah a kisam bangin ah Topa nangman hong zatsak ta in, hong piakhia na tanote Topa van thupha lei thuphate Topa Pasian hong piaksak in, na minthan nang in ah na gam zai nang in ah Topa nangman hong zatsak ta in. O ka Pasian, tuni in ah hun sia kawmkal ah, o nangma nasepna le nangma thu tangkonate Topa Pasian aw ka zang zel uh a, tuni in ah nangma phatna la a sate ahi zongin ah Topa, mission story ahi zongin ah, lesson te ahi zongin ah Topa nuamtakin ah nong zawhsak khin a, Topa Pasian nangma thu a tangko ding ka siapa uh Sia Lam Cin zong nangman thupha hong piaksak ta in, a muk a kam a ngaihsutnate Topa kote adingin ah thupha lianpi hi a, Topa nangman tuni in ah nangma i kam bangin ah nong zatsak nang le ka hun te uh a bul a tawp dong le tuni hun khempeuh ah nangma Kha Siangtho nong ompih nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin nangma khutkuak muanhuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Introduction. Kai le, tu in ah hunpi lamah pai kuan ni in ah, hunpi sap nading in ah group song khat hong sa nung in ah, tua ma in ah siapa eite tawh hong omkhawm, Pasian thu tawh hathotna hong pia ding Pastor Lam Cin hi ding a. Tuni in ah a diakdiak in ah ZAC te pen kamsia kampha ci ni maw, i kikhop theih lohna pen kum khat le a lang bang hi phial hi mah leh, mun tuamtuam pan ah Pasian nasem a tate US pan, Kawlgam pan ahi zongin ah, Thailand mate cih pan ah ahi zongin ah siate kisam in ah, amau zong Lamka la pawlpi i hih mah bangin ah i dinmunte hong telsiam in ah hong nial het lo in ah, tuni ciang dong Pasian nasem tuamtuamte in ah nial het lo in ah tha hong pia zel ahih manin ah lungdam hang. Tuni a tha hong pia ding Pastor Lam Cin hi in ah, midang hi het lo mate, hiah ka naseppih Sia Thu Mungte i a upa hi maw. Sia Lam Cin pen Spicer 1992 kum in ah BA man in ah, tua tak pan ah Pasian nasep kisam kipan in ah Tedim Lawibual ah maw, tua tak a sem masa in ah, tua khit ciang ah Singunau ah Kawlpi le Pangpi ah zong tua bangin ah sem in ah, tua khit ciang in ah 2006 kum in ah Myaungmya ah Dean of Men Hostel maw, hostel ah sem hi. Tua khit ciang in ah Mimyo UMM munpi ah sumkem in ah sem in ah, tua khit ciang in ah Pidota ah, Pidota pan in ah tu laitak in ah Myitkyina Circle Leader a sep laitak hi. Mun tuamtuam ah hih bangin ah Pasian na citak tak a a sem siapa hi a, Pasian hun a tawh innkuan nopci mahmah mate, tanu khat le tapa nih nei in ah, a lawmnu pen Siamah Cingpi maw, Siamah Cingpi hi in ah, tanu bang pen Philippine pan ah MBA man khin, tapa khat zaw pen BA man khin ah, a tapa nihna pen high school a kah laitak a hiam khat, second year mate, college second year hi in ah, Kimpi maw, den a thungetna i phawk hi, amah zong dam lo, tulai nat a hiam, nat tun a hiam kitel lo mate, ahi in ah lumcip ahih manin ah tua zong thungetna phawk ni in ah, siapa zong tua bang dam loh kal, kawmkal pan in ah hih bangin ah hong kihel thei ahih manin ah lungdam peuhmah hang. Hih sermon kote adingin ah thupha bek tham lo in ah, a innkuan adingin ah thupha in adingin ah zong thu ngetsak hang. In ah Sia Thu Mungte unau u pen hi in ah, Sia Khai Ta mate, amau unau bang pen Pasian nasem Sia Khai Ta bang 2014 ah hong nusia hi in ah, siapa pen amau unau sungah u pen maw, pasal u pen hi in ah, tu laitak in ah Myitkyina a sep laitak hi ci gen hang ei le. Kai le hong paite vo le, la khat siapa hun zangte sap nadingin ah group song khat sa zeza dih ni le. Tua kong lasak ding uh pen Lamdang Ka Topa maw, Lamdang Ka Topa cih hi a, tuni in ah i Topa pen lamdang a, i taksa ading, i kha ading inah thupha namkim hong pia i biak Pasian hi. I nop ni, i dah ni inah zong Topa lamdannate kilamdang ngei lo a, ama tungah lungdam thu ko inah amah a pahtawi tate i hih ding kisam hi cih tun hong gen nuam hi. Topa. A lamdang i Topa in a za a ngai tate khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah siapa hun i pia ding a, aman a lungsim a om bangmah a kisam a sak tantan mah mate ei a dingin ah, Pasian thu hong gen hen la, a message a man ciangin ah pawlpi mite a dingin ah thungetsakna, thupha piakna tawh a hunte hong man bawl ding hi. Tu-in ah amah Jesu min tawh a sam hi ni. Ei le, i dam kim tek hiam tuni-in ah? Mali a, a diakdiakin ah Mali pan ah kibulphuh ahih manin ah Facebook pan ah zong live ah a ki-etsak ciangin ah zong mi tampi in ah mu kha ding a, a mu teng khempeuh tungah tuni-in ah Happy Sabbath. Mangkam mahmah pen khum ngaungau ahih manin ah i tungah Happy Sabbath ci-in ah ka taklam khut tawh khut hong len nuam masa ing. Hebiate in ah Shalom ci-in ah daihna lunggulh mahmah in ah den a Sia Cin Ngaih hong lesson hilhnate daihna hong om lohna, tawldam theihna hong om lohna munah daihna kisam mahmah in ah tuni-in ah zong a kuamah ciat Kawlgam a omte hi ta le ung, Kachin gam bang pen galgam a om phadiak hi ung a, thauging kiza pahpah in ah tua mah bangin ah Mali a om ta leng India omte zong nasia takin ah buaina tuakin ah America zong coronavirus ci-in ah, third wave om ci-in ah i daih loh laitakin ah tuni-in ah i vekpi tungah Sabbath Shalom ci-in ah zong thupha hong pai nuam ing. Topa'n vekpi tungah thupha hong pia tek ta hen. Tuni-in ah la hoih nono, thu hoih nono za thei ka hih manin ah Topa min siangtho phat ing. Kong lut tak ciangin ah late zong za in, gamdang tangthu ci-in ah mission news i cih zong, ngaihpi in ah hong gen in ah kician takin ah ko Kachin gam Myitkyina khuapi panin ah na na ngai thei hi ung. Lasaknate a ban a ban a hoih cih tak hoih in ah tuate pen hun haksa diakdiak ahih manin ah tu laitakin ah eite hong thuhilhna tua, ka thangahna hong gen nuam ing. Ai le, ka aw khan leh gin ko ven ah, kei lam pan hiam, set lam pan pan hiam tel kei veng na. Ai le, lungdam e, hoih takin ah, na na za thei ta ing, hong leh gin te. Tuni-in ah ka lungdamna teng a diakdiakin ah hih lai mun ah, Zoom mangtu pen i tam loh hangin ah Facebook Live ah tampi man ngai thei za thei ci man ah tua pen tuni-in ah tha na ngah mahmah ing. Hi thei leh i maitang mah kimu ngiat in ah, i mel mah kimu in, i khut mah kilen thei in ah Happy Sabbath, Sabbath Shalom ci-in ah khat le khat kinuih mai siusiau in ah nidang hun luite bang thei leng i lunggulh penpen hi. Ahi zongin ah tuni-in ah hun haksa mahmah kawmkal ah tuni-in ah Topa in ah hun lemte hong pia in, i dik ding huihte ngah lai sam, ei zong khat veivei tak ciangin ah Facebook khawng i et tak ciangin ah huih peuh ka kham mawk tam maw ci-in ah ko siate bang pen, kuamah theih loh kal in ah kei bang pen na patau peuhmah hi ing, bang hiam cih leh Topa in ah siate pen tawlngasak in ah Tedim gam, Kawlpi lam khawngah, Zangkong khawngah cih bang ka muh tak ciang Topa kiangah thu ngen in ah, kei a ding zong, mi a ding zong thu ngetsak in ah, ei a ding bek thu kingen thei lo. Nidang in ahih leh ei a ding bek thu kingen thei. Topa aw ci-in ah, ei i hauh nading, i pil nading, i siam nading, i gualzawh nading bek kingen thei. Tu-in ah tua bang hi thei nawn lo. I vengte hong dam kei leh ei zong a buai ding hi ta. I khuapihte dam kei leh i vekpi a i khua lockdown ci ding in ah, a pusuak thei lo. I deih i sap zong la thei lo, lei thei lo, zuak thei lo a a ki-om ding. Tua ahih manin ah tuate thu ngen in ah Topa nangman huh in, ko kiangah hi ta leh, Malay hi ta leh, India hi ta leh, koi mun, koi mun, America gam ah hi ta leh, Topa na tate thupha hong piaksak in. Bangbang ahi ta zongin ah tuihai khat bek ka dawn nangawn uh, An sik keu khat bek ka nek nangawn uh zong pen Topa aw, damna hong hisak ngiat in ka ci ka sa uh a, Mali khawng a sanggamte zong na semna a gim zong om ding. Zana sem pawl cih bang zong na za zel kai vekin tua bang sem ngei lo kaih cianga kei bang pen zan khat thum vei bang ka khan lawh le gim cih taka gimin a zing ciang bang pen ka lungam veva kei. Tua ahih manin a thu ka nget tak cia bang ci nget ka hiam cih leh a kuamah ciat sum deih, sum zong pai zong dinga, a gamdang kipai hi mawk ahih cianga tuate na tawng a hun sung nai 8 8 nai 9 9 ihmut hun ding hun ngah zo ta kei leng Topa na thupha hong pia dinga, tua nai 1 i uh i lup sung pen, nai 3 sung i lup pen mite adingin ah nai 8 nai 9 a lup mah tawh kibangin ah Topa in tua hun sungin ah thate hong dim ding ci-in ah tua zong pen thu ka na nget zel hi. Tuni-in ah ka inn thu bekbek zong pen gen leng pen kei nai lang a nak sawt luat ding hi ziau. A thu taktak ka gen siam lo, inn thu lam khawng pen gen leng nop a sa pawl, na music na program dan uh zong nop sa lua hi mai, lasakte zong kisiang mahmah, zak nop mahmah, khum ngaungau hi ziau tua pen. Bang hang hiam cih leh a dangte zong ken na ngai kak zel in ah, Zoom a lasa peuhmah pen guitar aw a kizak leh la aw kiza lo. La aw a kizak leh guitar aw kiza lo. Laklawh lua kisa. Ajinomoto amah la siam pipi hih Zoom tungah hong saksak cianga la siam lo hong tangsak lai zong ci-in kei bang pen, ka khenuai khawng pen, lei khawng pen nan na siksik in ka heh suak lua kisa, ka khut tum bang nan na zialzial zen. Tuni na hoih cih taka hoih na program te, song service a kipan thugennate, lasaknate, Sia Cin Ngaih hong thugente khawng bang pen kei bang, thugen bang ka zak cil phial bang hi mawk ding e maw. Nidang ka za ngei hiam thei lo. Zak nop sa peuhmah le sen nipi khat khit ni khat hong gen lo in ah, kineihkhemna cih khawngte hong gen tak cianga Wednesday ni hiam maw. A tua khawngte na a kineihkhem mi khawngte na na tuak mun luai i cianga i nuih bang za peuhmah e. Tua khit tak cianga bang ei a, daih lohna hi a tua zunglot a cih khawng pen tu laitak bang pen i lungsim a kizunglot le ut bang pen tampi tak om ahih manah tu lai-ah i phut dan lianlian inah tua pen kei bang na la pahpah hi. Kawlgam bangah kizunglot le ka ut uh pen tu laitak inah nam nih om hi. No kiang lamah a diakdiak gamdangah Malaysia ah, Malaysia bulphuh ahih manah bang kizunglot le ut hiam tuni inah. A sangkah ni 4 ni Thursday ni a Sia Cin Ngaih hong genna ko kiangah nam nih natna satna le ko, i kumpi pen nuam lo cih takin nuam lo inah tu lai pen 2020 kum pan inah nop lo cih takin nop lo inah hong nop lo tektek. 2020 kum inah ngaihsun inah Topa kiang zong thu ngen. Topa nong kem hen la 2020 hong bei leh 2021 dawn inah kum thak ni zan inah Happy New Year ci inah awng inah Topa tungah lungdamna peuh ko leng hong nop tam maw ci inah ngaihsun ah zong hong nop ding ta zong kibang napi in February kha ni 1 ni hong tun tak ciangin a ko pen na na buai mahmah hi ung. February kha zingsang tung inah ka thawh phet unah ka lawmnu tawh lamsiau ka pai uh takteh lam ka bomte a galkapte na om pah inah ka phone-te uh kizang thei lo, bangmah kiho thei loin Facebook la en thei lo, Messenger la phone mahmah nangawn zong pen kizang thei lo inah tua bang na om hi ung. Tuate pen ko i omzia hong pulak pak hi ung. Tuni inah teci panna zong suak ding a, Lai Siangtho ci inah, a theology a thuthuk pipi tua thulu hi ci inah, Hebrew inah Greek inah kong guisut theih loh hang inah tuni inah i kawlkhopna Mangten fellowship ci, Kawlten ah meihthahaya ci inah tua pen tu inah i kikholhkhopna. Kei a ding bang inah July kha 17, 2021 cih pen ka tangthu khat hi mawk hi. Bang hang hiam cih leh ken hih dan a Zoom ah zong note tawh kithuah ngei lo, a mun dah zong hong cial kawmkawm zong om mah e, ahi hang lem thei vatvat khol lo e, na na mang ngei khol lo ahi zong tuni inah a diakdiak inah hih it le ngaih vive. I maitang bang kimu thei hi leng i vekpi inah kim dimdiam hi leng kong it kong ngaih vive. Hih a khangnote kong theih lian loh hang inah Na nu min, na pa min, na pu min ciang hong gen lecin ko tuate na na thei ding hi ung. Bang hiam cih leh kum kikhai lua ahih manin ah, Sia Thum Mung i cih bang pen kei a ding sang khat sang nih, ka sang thumna hi mawk hi ve. Ka sang thumna ih cianga ko na na hamta. Pastor Daniel zong kithuahpih lianna om lo hangin ah, kam khum mahmah le Tedim kam a ngaih mahmah in ah, hong pau in ah thu hong gennate, innkuan vaite, nasepnate, hong gennate, mipi theih dingin hong pulaknate zong lungdam a diakdiak in ah, thungetna zong hong phawk in ah, ka ta neu pen uh ahi Kimpi a ding zong thu hong ngetsak a cisa pen om den hi in ah, amah bel zong tho zo sam, amah le amah zong paipai zo sam e. Cisa bei thei lo ahih manin ah tua pen ka lung uh hi mai in ah, zatang khawng na na pian Sia Vuan zong kilak in ah, sisan zong sitsak in ah, a Kawlgam sum in ah ci pahpah leng, a teng khat cih bang pen bei ziauziau lele cih bang in ah, thungetna Topa nong den a ka gen mah bang ah, tui hai khat i dawk dik, i dawn bek zong, huih i dik bek zong Topa in zatui in ah piangsak thei lua hi cih tua zong gen nuam ing. I lasakte khum in ah music te zong kei zong na na ngai thei zel in ah, a tawntung in ah a buppi ahi lo hang na na ngai zel in ah, tua pen kei bang khumsa mahmah ing. Hun hoih lai-a na lasakte uh hi ta leh hun hoih loh hi ta, na na sakte uh, kikholhnate, thugennate zong tuate Topa tungah lungdamna ko hang. Ei le tuni in ah, hih lai munah ka Zoom tutna a nunga pen bang lim hi ding hiam aw a ci zong om kha thei ding ahih manin ah a background hong la pak ing. Tu laitaka ka nunga hong kidawk teng pen Sen kumpite le Kawl kumpite in ah buai mahmahna mitsung gun kituahna hi zen hi. Hia tengah gun nih kituahna lian hi in ah, vei le takah om in ah, Mi khah le Mali khah i cih kituahna hi in ah, tua lai munah Senten tui ben piang bawl ding a, ci in ah tui ben piang bawl ding tak ciangin ah leito masa a, a leito bekbek pen, a lei pen nawn cih takah nawn in a Sen gamah mawtaw pei 12, pei 22 neite tawh a lei bekbek nawn cih takah nawn hi. A theite na gen tak ciang tua pen suainak tam mahmah hi ci in ah, den a hia gunpang khempeuh ah Myitkyina gei, gun gei balah men then leih a cih khawng gei dongah mite in ah suai piang ahih manin ah, antangpi khatpi nih a ngah lo zong om lo in ah, suai nasepna pen nei in ah hih mitsung gei ah kong omna tua thu themkhat hong gen nuam pak ing. Ka sim gamah tungsiahte in ah panmun len ding in ah, makai ding hong seh tak ciangin ah pawlpi omna a tawm tawh a tam tawh mun 15 bang na na om hi ung. Mission sia ci in ah pawl mi museumpi pan in ah, tungsiahte hong cial pen ko sia 20 bang na na pha in ah, sia pasal 16, siamah numeite li tawh na na semkhawm, tan sawm sangpi zong nih om in ah, cih bang in ah tua bang na om hi ung. Tua le ken tuni in ah, Malaysia sanggamte tawh kimukhawm in ah, kilawmtatna, fellowship, biakpiakna neikhawm ding ahih manin ah ci a ka lungsim hong om tak ciangin ah, lam khat pan zong nuam mahmah hi ing. Bang hang hiam cih leh, tom gen pak leng hih gamdang a tungte pen mipil vive hi. Gen leng mipil vive lakah tuni in ah a kikhawl khan, bang hiam cih leh khamtung nuntak haksa mahmah in ah, Kawlzang nuntak, Pidawtai cih khawng, Thiantazi, Sakhanzi hia, Kanan lam khawng, Khampat lam khawng, Tonzang gam, Zampi lam khawng i cih zong nuntak haksa mahmah ahih manin ah tua pen thuak zo ngiat lo bangbang hi leh, hih bang peuhmah tawh Kawlgam a nuntak pen piang lo ding ahih manin ah, kipekkhia zek in ah, passport tawh ahi zongin, gamgit pan ahi zongin ah, kipekkhia zek in ah, gamdang va pai leng ci in ah, gamdang a va pai teng na hih manin ah zong, tom gen pak leng, a pil deuh, a siam deuh, khuamu deuhte zong pen a va pai hi. Bang hang hiam cih leh sum lo pai lo in ah, koimah kipai thei lo ahih manin ah sum zat nading om tak ciangin ah mi muan lohte pen kuaman zong va kha ngam lo hi. Ai tua ahih manin ah tuni in ah ka ki-angtansakna tua zong hong gen nuam ing. Ai le tuni in ah thu ka nget tak ciangin ah, aw, ci in ah ngaihsun in ah hih lai mun ah i tate, i tute, i sanggamte gamdang ah va pai a ci in ah, Tua le Esther hong ka lungsim ah hong dawk in, Daniel te, Joseph te, Mosi te khong zong ka lungsim ah hong dawk datdat in ah, Esther a lian 2 a neu 17na pen na na sim kha. Kumpipa in ama numei dangte khempeuh sangin, ama numei dangte khempeuh sangin it zaw a, a nungak dangte khempeuh sangin limbawl zaw hi. Tua hi a kumpi lukhu amah khusakin Vasti tangin kumpinu a suaksak hi, ci-in ah Lai Siangtho na na sim kha e. Aw, hih lai mun a i tate zong, i siate zong, Topa in ah i tangvalte zong, papi nupite vekpi in Topa in thupha hong piaksak in ah, maipha ngah ding Topa in ah, Topa maipha ngah pen, tua maipha ngahna in ah tate hong hisak ding. Daniel te, Joseph te, Mosi te a kipan Esther te mah bangin ah hong tawisangsak ding ci-in ah, kei bang pen tua pen ka na thungetna hi. Tua le Esther tua lai mun ah hong om tak ciang amah, tua lai mun ah maipha ngah hi ci a cing, a nai om a kikholhpihte tawh zong hong om tak ciangin ah, Hegai kiangah hong ki-ap tak ciangin ah, amah in tua nungak hoihsa in pakta mahmah hi. Nasepna hong hoih khak leh Covid lockdown khawng a om kei a, nasep khawng ansai khawng ah hong kigen tak ciangin ah sai bel hong pong ung, mi tawm mahmah hi. A ne ding zong kuamah bang pai se lo dan ahi tam maw? Tua bang khawng om thei. Bang bang hi ta leh, bang mun ah sem ta leng, nungakte ta leh, tangvalte ta leh, nupi papite, nasem thei kuan ding ah i pai tak ciang i sepna mun ah zong Topa in thupha hong pia in ah, den a Esther te mah bang, Daniel te mah bang, Joseph te mah bang paih theih lo in ah, muan le suan in ah om in ah, pakta hi a cih Topa thupha piak pen mite in zong hong pakta ding ah, ei lo a a piang thei lo zah dong ding ah Topa in thupha hong piak ding in ah, tua pen lunggulhna lian bel kei thu ka na ngetna hi. Ei le ei lamte in ah tulai a lai khawng ngat thei zel in ah Facebook khawng hong at tak ciangin ah kei bang pen khat na sim kha e. Ei Zomite pen kelsa huan khawng pen kisiam khol lo in ah, kelsa huan siam pen, India sangkah ngei kaih takte, Kalate siam ahi ve, mibomte kelsa siam, ei Zomite pen tun bel siam mahmah ve. Kelgim zong nam vet lo khat vei. Tonzang ka pai zen le Pastor Suan Khek in ah, kel khat hong go e. Hong go in ah tua le ne ngei ngai kai ve vua sia dangte tawh. Kelgim nam vet lo lim cih taka lim. A hiang a siam lo pen kel goh cianga, a siam lo om ahih cianga tuate na go uh le. A kelgim mah nam ngeungau kei in ah kel zun khawng, kel ek khawng nam ahih cianga tua pen kine zo mahmah lo. Tua le khat in ah dot nang dong, a dong pa in ah, kelsa gim i zak loh nadingin ah bangci kihuan ding ahi hiam, ci a dong ahi ve Facebook tungah. Kelgim i zak loh nadingin ah bangci huan ding i hi hiam? Laivuanna bang hi leh, phulmak i ngah diam maw tua pen. Mat thum man ci mai ni ko sangsia pawl. Sangsia kum 15 khawng na sem kaih ciang uh. Tua le dotna a dawng pa in ah bangci dawn hiam cih leh, nak baih mahmah hi dotna tawh kisai in ah, Covid themkhat na khah leh cin a gim kiza lo ding hi ci pah ziau e maw. Dawng thei mahmah. Ahi le tua mah bangin ah Kawlgam bang a pen tu lai in ah khatvei lam in ah March kha lam, April kha khawng kipan in ah sum bana i sum koihsate pen kithoh thei ngiat lo ahi ve. Kote bang pen Mimiuh pana i sum kempipa Sia Thang Bawi in ah, card sungah, ATM card sungah na nak guansak ahih ciangah tua pen a set a va pai kul in ah, thoh kul in tua pen kithoh thei lo maw. Tua ahih manin ah i thoh theih nadingin ah 50,000 teng khat, 10,000, 20,000 i thoh theih nadinga pen zana kigiak khol a set gei ah kigiak khol in ah tua banga ki-om in ah tua pen sum vai ahi ve. Tua hi tak ciangin ah hong paito, hong paito in ah tu hun taktak ciangin ah i huih dik ding kingah zo lo in ah no zong hong lainat sem. Malaysia sanggamte in zong haksa thun in ah kei zong lainat na sim pah pai nga. Inn nei lo, lo nei lo, an nek ding nei kei, zato pai nading nei kei a cih leh tua lai munah effort kibawl hi, Pasian nasep nading. crusade kibawl ding hi, thugenna kitangko ding hi cih leh sum tawh pai tawh ang pang ngiatngiat pawlpi na hih manah tua zong pen tuninah kia ki-angtansakna a tuam inah lungdam kong koh om nading mun zong a om tham hinah pawlpi vai tawh kisai ahi zonginah tua hun teng gen thei lo ka hih man tuninah tua hong gen nuam ing. Huih dik ding om lo, tua zong oxygen bung ngah nadinginah nitak peka kigiak khol hi, kilum khol hi ci. Sivui ding nangawn zong pen tua mah banginah i deih huna zong kivui thei ta nawn lo, buai cih takinah kibuai hi cinah tua bang pen nana mukha hing. Tua le tua tawh zomto inah Topan thupha hong piak tak cianginah ka lungzing inah tua le ka lungzin tak cianginah bang khawng tha ngah zel ka hiam cih leh i Sabbath School lesson nengte khawng mah zong pen tha ngah se e. A dang tampi zong kikhop zuaizuaina zong om thei khol lo. Kei bel sia, a circle leader khawng, district pastor cin tua khawng kaih cianga, bangci la themkhat Topa hong piak vang le lim themkhat om in, pawlkhat inah thunget cih khawng, birthday nei cih khawng, tua khit tak cianginah sihna manna hih le bel pai loh phamawh ci mai ninah tua khawng nana pai thei zel inah ka lungsimah bangci thala ka hiam cih leh nung kuata i sim tak cianga promise cinah Topan hong kamciam everlasting covenant cinah i lungzin mahmah laitak Kawlgam mi i cihnak le ko Kawlgam a omte sangin a zong no Malaysia omte, gamdang a omte, Singapore, USA, Australia, Norway, Sweden, Denmark, Canada khawng a omte zong lungkham zaw. Bang hang hiam cih leh i sanggamte bang ci ding. I gamdang om laitakinah i sanggamte peuh no hong sihsan pahpah hi ven, mataw no zong na kihehnem kei hi ve uh cin, kei bang Facebook khawngah na na en zel e. Khitui tampipi luang hi ven, tua pen no na i mu thei lo. Tua khawng ngaihsun inah tua pen bang mai zong Topa inah hong buaksuaksak het lo in ei a dinah kamciam hong omsak a cinah, tua khit tak cianah tu kuata leuleu tak cianah a Mangkam inah en leng rest in Christ cinah i tawldam theih loh laitakinah, i lungzin laitakinah Topa kiangah daihna, shalom, nopsakna Topa kiang pana ngah ding cinah tua pen kha thum vilvel sung i thalak theih dinah Topa inah GCA i siapite, Sabbath School makaite thupha hong piaksak ahih man tua zong ka thalakna khat na na hi zel hi. Ahi le tuninah Topa tungah i lungdam kohnate le teci pannate nei toto hanga, tuninah tuate zomto inah Mate lian 24 a neu 32 ah tulai thupiangte tawh ka ngaihsut tak cianah Lai Siangtho khat hong sim nuam ing. Theikung kiangah thugentehna na sin un. Cin theikung i khangnoten thei laite tam maw? Theikung i cih. Ka naumungte kiang khawngah sawmlekte khawngin thei nawn lo mai ding hi. A neu keukeu lainah pai ahih maninah, theikung kiangah thugentehna na sin un. Theikung a hiang menga a teh a no ciangin khuakhal a nai zo ta hi cin na thei uh hi. Tua mah bangin ka gensa khempeuh na muh uh ciangin mihing tapa kong biang dongin hong nai zo hi cin na thei ta un. Tuninah a thuthuk pipi kong gen theih lo hanginah, khat le khat tuninah i theihsa i zonah i lungsim tua tawh a kiphawngsak dinah 2020 le 2021 thupiang pen nidang tawh kibang vet loinah denai gensa mah banginah hong phawng deuhdeuh mah hi. Tua ahih maninah i mut zong pen themkhat pen hak deuh inah ei zong i kim le paam khuangai lehang hong tuamdang deuh mah hi. Theikung kiangah thuhilhna sininah theikung a tehte hong men tak ciang i nupi papite, kei ka pu ka pi ciangin pen nak theih mahmah mawk uh ei ve. Guahzuk ding zong thei hi. Mi limtakinah en leu a maitang limtakah et le pen hih pa pen, hih nu pen sawt vei nungta kente cih donga siavuan ahih lo hanginah, paragupi ahih lo hanginah thei mawk ei ve i pu i pite inah. Tua ahih mana khatvei zaw kei zong Tedim ah sikhan ka va, zatang ka va lei zenzen leh dimlote ci mai ninah, khuan lo mai ninah, dimlo khawng i om khak le hong ko dan ci kei ninah, nupi khat hong pai, naupang khat hong keng lengleng inah, Lawibuala geihpa mah Siavuan Suan Kam ci a ngei tua a theite inah, Tua kiangah hong kilak in ah tua leh siavuan pa aw, hih ka nau ngetsak dih ve, hih ci ven. An la duh mahmah lo, gawng kheikhai hi ven ci in ah a lak leh siavuan pan zong a dang zong tampi hih nai lo in ah a gawl teng zawt phei ahi ve. A ngawng lawng phei in ah hong zawt tak ciangah number khatna thei pah. A sung khawngah a bawk ci mai ni, Kawlte pau in ah a ceih ci pak ni in ah, Kawl pau kawm pak ni in ah. Tua khawng hong mu in ah tua leh bawl thei ni ei, dam thei in ci ei, sum kisam in ci ei ci in ah thei pah ahi ve. A lawn tak ciangin ah hih teng aw bang bai zong hih pen hih naupang no pen TB nei hi cih khawng pen hong gen thei pah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah hih thu teng pian tak ciangin ah mihing tapa pen nai cih takin ah hong nai hi. Bangzah tang nai hiam cih leh kong biang dong hong nai ta hi ci. Kong biang a tung nak lau nai mahmah ta ding ahi ve. Ko bang pen tu laitak mi gilote kihtak ahi ve maw. Mi gilo zong nam nih bang om. Nek le dawn haksa lo mahmah ahih manin ah sum le pai kisam lo ta, antang man kisam lo ta, zatuite khawng pen 1000 mante tun 2000 man ta, aktui tang khat 100 a mat le tun 300 man ta. Tua ahih manin ah mite in ah a mi mahmah pen sat lum mai ding ahih kei leh sat am ding, am tuksak dingin ah a neihsate sut ding, a phongte sut ding, a suai khutsipte, a khite sut ding cih bangin ah gen e. Tua ahih manin ah i kongkhak khawng, geihpi khawng pen hong gin nak leh kua hi ding hiam ci-in ah kipatau hi. Galkapte khawng pen kongkhak khawng hong ding deldal dah leh a ki-ut hi ta in. Bang hiam cih leh amaute in pen nak gitloh lo mahmah ding uh ahih ciangin ip sungah sum 1000 2000 kem deng zong pen hong sut thei ding uh hi la. Hih pen CDM te na panpih nading hi lo hiam? Hong ci viau bek le zong i neih khempeuh pen a kizuk thei e. Tua ahih manin ah tua le Topa Jesu in ah gal kidona thu le galkap nading thu na za ding uh hi ci ahi ve. Ko kiang bang pen Kawlpi a te zong zan nitakin ngaih cihtak ngaih ci e. Lungtang hat lote pen a si zo ding mah hi ci. Nung in ah khat in hong nusia cih bangin ah ko kiang zong Myitkyina khawng zong pen tua bang mah hi in ah gal kikapkap ci-in ah tua bangin ah a ki-om gal kikapna thute. Tua khit tak ciangin ah a dang khat pen Matthai lian 24 a neu 7 ah minam khat le nam khat, gam khat le gam khat kido ding uh a, mun khatkhat ah kial hong tung ding a, zin hong ling ding hi. Tua khit tak ciangin ah natna satnate zong Kawlpau in ah kalahna zawga ci-in ah kia natna pite hong tung ding hi ci-in ah tua zong pen na na ki-at hi. Tua teng ka khil tak ciangin ah tu kumte tawh bang pen hong kituak tektek sa ka hi ve. Singun a vah siapipa Sia Thang No in ah khat hong post in ah tua pen na na sim kha ing. Kua kiang pan hiam cih leh KK Pau ci ve in ah, KK Pau i kiang pan ah aman na na zak hi in ah galpi hong tun ciangin ah, galpi hong tung in ah tua khit tak ciangin ah bangin zom hiam cih leh pul natna, pulpi ci mai ni, amah at dan ah gal hong pian leh pul natna hong zui, pul natna hong tun khit tak ciangin ah an kitangsapna kialpi, an tui duhna an kicing lo. Tu-in ah Covid om ci, lo kho dingte pai thei lo, sai kikhak, ci dam lo, tu laitak bang pen zatui sai teng kikhak mawk ahi ve ko kiang bang pen. Siavuante omna teng kikhak mawk bang cih peuhmah ding. Ci-in ah a kilungzing mahmah in ah hih bang tawh bangtan vei nungta zo ding hiam ci-in ah i lungzing mahmah hi. Tua hun laitakin ah, tu-in ah, tua hun laitakin ah den a Topa Jesu hong thugente ka ngaihsut tak ciangin ah theikung kiangah thugentehna i sin nadingin ah bangbang hi zong tuni-in ah i upna pen thanem hi ci keng, bangbang hi zong ah bangbang hi ta leh Pasian lo tawh a kalsuan zo lote i hih manin ah tuni-in aw, Lai Siangtho hong gennate pen tangtung takpi mah hi tuni-in ah ci-in ah tua pen a thakin ah tuate tawh, hih hilhkholhnate tawh tha i lak dingin ah deih hang. Tua ban zomin ah bang gen to nuam lai ka hiam cih leh, tu den a daihna tawh kisam i lamah pai to in ah i lunghimawh mahmah in ah Topa Jesu i a genkholh teng tangtung ta ahih manin ah, na semin van gik pua in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta in, note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Mate lian 11 a neu 28 hi. Tua tawh tuni in ah Sabbath ni in ah eite in ah Sabbath nopsaknate le Sabbath daihna, Happy Sabbath ci in ah, Sabbath Shalom ci in ah, tuni in ah tua nopsaknate lakhawm thei hi hang. Topa kiang pan ah tua i lungsim vangikna pen, tua pen thupi mahmah. Topa in lungsim tawldamna kong pia ding hi. I lungsim i zawh loh tak ciangin ah, khatvei bang pen ka lungsim hong nop pha lo in ah, ka lung patau pian in thakhat thu a ka khua-ul hong luang zeizai in ah, ka puansilh pen hong kawt ziau mawk ahi, ka la mawk ahi, bang dan tawh hi leh sawtvei kinungta kei sinte ci ka hi ve. Lungsim patauh pak pen, tua ahih manin ah i pumpi cidam nading, i lungsim tawldam nading, kha lam tawldamna, kha lamah i dam le beh lungsim zong zawhsa, pumpi zong zawhsa phial hi pah in ah, tua teng pen khat kilakhia thei lo ahih manin ah, kha lam thahatna, pumpi cidamna, lungsim tawldamna, lungsim puakzawhna pen Topa kiangah om hi ci-in ah vaisia lakah, bang hang hiam cih leh Malaysia thu zong ken na za zel hing. Thupiang lapiang thong sung khawng zong om in ah, pawlkhat khat i sanggamte zong pen amah le amah a hong nusia sim khawng zong pen namtham hi. Bang hiam cih leh tuate zong pen nop lo mahmah ding ahih teh ci-a a kikhai geigai hi het lo ding hi. A ngaihsut uh tak ciang hihte leitung nuntak zia pen hih bang tawh ci-in ah amau pen a lungsim uh nuam lo lua, kipua zo nawn ngiat lo ahih manin ah vai khat peuhpeuh pen a na sawm uh hi kha ding hi. Tua ahih manin ah Topa kiangah i vaite ap zan hi. I lungsim pen thupi mahmah hi. I lungsim hong zo mahmah hi. Nung lama hong nusia hi, AG siapa khat lai-at siam, Sia Pau, Doctor Gin Sian Pau lai-atna ka sim khak tak ciangin ah lungsim hong zawh dan bang pen, Germany gamah ci e, amah hong at pen hong sim, hong gen pak leng, Judah-te papi khat pen thongkia hi ci. A man lopi in ah kiman hi in ah thongkia in ah, tua leh a thongkiatna ah amah pen buhtang buhum teng in ah kizang hi ci. Buhum cih om ahih ciangin buhum teng, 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 tua khit tak ciang a zawh tak ciangin a nasem makaipite in, palikte in ah, galkapte in ah a buhum tensa teng pen deihtak a buhtang sate tawh gawm kik ziaizuai leuleu in ah tengsak kik ci hi ve. Tua khit tak ciangin leisantang, Kawlte in okhei cihte, leisantang nawnsak, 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 sak, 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 a zawh khit tak ciangin a lakna munah koihsak kik leuleu. Tua pen kipua zo ngiat lo in tawlkhat khit tak ciangin thongkiatpihte pen tampi tak si in ah amah khawng bek pen a nungta hi ci hi. Tua leh thong pan a si zo lo, kibawlsia mahmah ta leh si lo in ah inn hong ciah, inn hong ciah tak ciangin a thongkiatna a hang pen hong thei hi ci hi ve. Koi pan a thei hiam cih leh tua pen midang hi peuhmah lo in ama i a ta ngiat, a zi tawh a neih a ta in ah hek in ah, tua Germany Hitler te i Nazi, tuate i mat a om hi cih a theih tak ciangin ah tua ngiat pen pua zo lo in ah, a lungsim pua zo lo in ah hong si zen hi ci. Thong sunga si lo pa pen a lungsim nak lel luai man ah si hi ci in ah, U Pau Gin Sian Pau i lai-atna na sim kha ing. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah lungsim tawldamna kong pia ding hi, ka kiangah hong pai un ci in ah hong gen hi. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu mah in bang ci a hiam cih leh, tua ahih ciangin note kiangah kong gen in ah, Mate lian 6 a neu 25, na nuntak nadingun bang ne ding, bang dawn ding cih ahi a, na pumpi uh adingin bang silh ding ahi zongin lunghimawh lua kei un. Nuntakna pen an sang thupi zaw a, pumpi pen puan sangin ah thupi zaw hi lo ahi hiam ci. Mate lian 6 a neu 33-na, Pasian gam le ama dikna zong masa un ci. Hih khawngah pawlkhat ten zadah thei tam thei lo, ka kiho khahpih khakte kiangah bang bang hi lawm, lawmte aw, na sep om leh ni tha, kal tha, nai tha, kha sum a tawm zaw phial zong ah Sabbath ni tawlngak theih ding pen hong gel zaw mai un, a mun dangah gentehna in tul nih a kingah leh zong Sabbath ni tawlnga thei ding, 1000 ngah ding a cih leh zong pen tua mah Pasian mah masak zaw mai ni, mihing i hih leh i sih dong sum zongzong ding hi zen ahi ve. i teek dong, i sih ma dong sum lo a piang lo ahih cianga Topa in ah hong ompih dinga, tua ahih man Pasian mah masak ni ci-in ah tha na na pia ngei hi. Tua ahih man ah tuni in ah i lung i hihmawh manin ah kuaman i kumte khan zo lo hi, sawtto thei lo hi hang. Ci-in ah tua pen tuni in ah Sabbath tawldamna ah Topa kiangah tua daihna pen, nopsakna pen i lak tohtoh dingin ah tuni in ah hansuah nuam. Tua ahih man Topa in Israel mite tungah hih bang ci, kei hong zong un, tua hileh na nungta ding uh hi. Amos a lian 5 a neu 4 ah Topa zonna. Tua khit tak ciangin ah i haksa taktak ciangin ah Pasian pen, khat veivei tak ciangin Pasian pen hong sittel thei ahi ve. Amah muang masa lun khat veivei takteh i ip sung khawng sum om pian leh i dam loh ciang banga pen siavuan teng muangsak mahmah se e. Siavuan teng muangsak mahmah in ko kiang bang Myitkyina bangah Doctor Bu Gam cih khawng om se e. Doctor Lah Thaw Nu cih khawng om hi na. Sum om pian leh tua teng muangsak kei ahi ve. A tua ten dam zawh kei leh zatopi a cih, i tuh kha a cih khawng, miatmawn a cih khawng om hi na. Tuate hong lengsak nuam pian. Ahi hang Bu Gam kiangah pai dingin i lamet bang lo. A miatmawn a pai ding i lamet hong bat loh teh, hih bel siavuante hi pian kei ve. Siavuante siavuanpipa Topa hi zaw mawk hi. Ci-in ah Topa hong sittel hun zong om thei hi. Topa kiangah tua huhna pen ngen ding. Upna na neih nak uh leh na nget peuhpeuh uh na ngah ding uh hi. Ci-in ah Mate lian 21 neu 22na mu thei hi hang. Khatvei lai-ah thu lai-at siamten hong at leuleu in ah tapidawte biakinn khat om in ah, tua pen a biakinn gei lian uh ah biasaipi khat om ahih cianga tua pen hawlawm mahmah uh ci, biakinn mai lawmlawm a zusai hong om mawk pen deihtaga awng lai, la hong in lam lai uh, a zu duh tawh, a sa em duh tawh, a khauh deuh duh tawh, a nem deuh duh tawh, tua bang om ahih manin ah ci. Thu ngen, thu ngen, thu ngen, thu ngen. A siapa zong makai ci e. Pastor Daniel te dan, Sia Thu Mung te dan a makai kei. Antan thunget khawng zong na nei kei hi ve uh. Tua leh hun khat tak cianga a biasai pen a gas zatte khawng uh hong puak khamin kang hi mai ve. Zan khat thu a kang tum dikdek ci. A kat tum tak cianga sai nei pan zong, biasaipi nei pan zong deihtaka a nasia lua a lam hi mawk ahih cianga a nasem bekbek zong a tawm dek hi lo. Mi 20, 30 a kileh ziahziah. A hai a tawi geigei tawh, a sa em tawi tawh bang tawh, a nak tuamtuam tawh, a khut tuamtuam tawh om kei hi mawk ahih cianga hong kankan leh hih inn mai-a biakinn nei tenah thu nget cihtaka ngen unah hih biakinn pen a mun dang om theih nadingin ah, a om nawn loh nadingin ah biakinn tawh hih biasai pen, biasai pen cia thunget manin ah hih tapidawte in ah Khristian ten a thungetna manin ah a kangtum hi ding hi. A kangtum kici hi. A cihte heh ci mawk ahi ve mah pen. No tua bang dinga, bang dinga hih ka sup ka bai nading uh a, antanga thu na ngen na hi uh hiam cin, tazazi zumah, thukhen zumah pai, Sydney bang cial zen sum, thakhat thu phek ci, Kawlgam sum bang ahih leh teng nga khawng lot thei phot tua pen, a Sydney pa a thalawp nading hi pan lai, thuzawh nading hi nai lo, a kitangsap lai, lai leh upadi za sihte, deihtaka teng 20 khawng lot ding hi a taka, taya cu ci pa bel a tawm pen teng 50 bang, cih dana kuan in ah, tua leh tazazi zong hong kitun tak cianga, tua leh amaute in ah a liau ding kihta ih cianga, thungkiat ding kihta ih cianga, tazazi zumah ko pa hi biakinn meihal mahmah kei ung ci kei in ah, siapan zong ci, a elder ten zong ci, a deacon ten zong ci, a deaconess ten zong ci, Sabbath school leader te, AY leader teng, church board a kihel teng khempeuh pen taza khan hi mawk ahih cianga, tazazi zumah kigual deudeu in ah, amau pen inn hal ut lo e. Tua leh a taya lupa, tathipa kiangah, lawbanpa kiangah a dot tak cianga, tua tak hong gen tak cianga, hihte na thu ngen ngen ci a nipi sim in ah, biakinn om, hih biasai om nawn loh nadingin ah, a hang khat peuhpeuh tawh, mei a kang phial ahi zong, a mun dangah a kikinkhia ahi zongin ah, khat peuhpeuh Topa nangman vai hong hawm ta in, ci-in ah thu ngen ngen uh hi ci-in ah, na na ki-at e. Tua pen a zaknop dan dia ki-at zong hi kha inteh, bangbang hi ta leh. Amau i cihna, a tapidaw ten siapa le Pawlpi mite in ah ko hang hi peuhmah kei a cih hangin ah biasai nei pan pen amau hanga ka biakinn a kang hi ci kei in ah amau pen biasai nei pan ah thunget pen nak up mahmah hi ci-in ah a zaknop dan ding ki-an i hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i kikholhkhop hun sungte zong nuamsa ki-it ahih manin ah tomsa mai e kei bang. Tomsa, hun hoih lai hi leh den a i gen mah bang maitang kisutuan khawlkhawm in ah tanglai thu khawngte, i neu lai thu khawngte sutkhawm in ah nang koici koici khawng ci leng ut mah hang. Bang bai zong Topa hong hun piak thuphate tuni in ah kikholhkhopna fellowship le biakpiak khopna a nei khawm hi hang ci-in ah na na kituat un la, tuni in ah Topa kiang pan man ah tha la in ah Khristian i hihna pen hun tom mahmah ta ahih manin ah a gen lam bel zong kisiam tek in ah i gen lam kiban lo pahpah in ah i gen pen tongtan bang a sau leh i zuihna lampang pen letmat nih khawng in hong zuih phat loh takte min zong hong muang pha lo in ah zuau khem kibang kei mawk e. Khat veivei tak ciang a papi khat bang thei ngei kai ve. Tua pa peuhmah vantung gam a tun leh kei zong tung ning, ko zong tung nung ci. Ei lam pau le Seven Day pa hi lai ve tua pen. Tuiphum AG, EBC, UPC, Methodist, Presbyterian te hi lo e. Tua ahih manin ah tu-in ah i upna ding kip in ah i upna pen a gahte zong kidawksak in ah i hanciam tohtoh dingin tua zong ka lungsim ah keimah in tha kong piak nopna le kong thungetsakna hi. Tuni in ah siate ahi Pastor Daniel a kipan, Sia Thu Mung a kipan hi lai mun ah hong ngai khempeuh koi lai koi lai pan cih hong gen thei lian lo ka hih manin ah ka lungsim pen note tawh omkhawm hi. I omna kigamla hangin ah ka lungsim pen note tawh omkhawm ahih manin ah hih leitung hun haksa lawmlawm ah i puaklah lawmlawm loh nadingin ah i gen theih lawmlawm loh nadingin ah zong thungetna kiphawk ding hang a, kei zong thungetna na ngen ing a, Topa aw, Kawlgam hun sia pen Topa nangman ah a hoih lamin hong laksak inla, a met in ah kote thupha hong pia inla, hih gamdang a om hih ka sanggamte uh Malaysia om diakdiakte, gam nihna omte in ah America ahi zong Australia, New Zealand le hi a Norway, Sweden, Denmark a kipan gam hoih nonote hong tun theih nading uh lam nong honsakna hong hisak in ci-in ah Kawlgam hun siatna bang pen thungetna bang tawh kei bang na hong phawk in ah thu na ngen ngaungau hi ing. Pawlkhat in bel Malaysia khawng mah nuam sang e a ci tam thei lo. America a tung cil pawlkhat in Malaysia mah nuamsa zong ci ko, an langte khat in Malaysia mah nuamsa zong ci-in ah papi khat in ah bang mai zong tuate tuni in ah Topa tungah lungdamna le thapiakna tuate hisak ni in ah thungetna hong nei ning. I vekpi in ah tu in ah deihsak thungetna hong nei ning. Itna le hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, tulai nuntakna haksa mahmah in ah hun sia mahmah hi. Kawlgam ahih leh nambat khatna leitungah nambat khatna pawlah kihel in ah Topa a nop loh mahmah laitak le haksat mahmah laitak ahi hi. Ahi hangin ah gamdangte zong Topa a haksatna zong a tuam ciat ah om in, Thailand ahi zong, Malaysia ahi zongin, India gam mahmah zong nungsung tengin ah coronavirus hangin ah mi tampi takin ah hong nusia ci-in ah Topa kote ka na za uh a, Topa a haksatna a tuam ciatciat hi ahi hi. Himah ta se leh Topa nangman hong kem a, kal khat sung tawntung ompih in ah tuni in ah Sabbath ni-in biakpiaknate le kikholhkhopnate le kilawmtatna nangma mai nuai-ah etlawm takin ah hong bawlsak na hih man Topa lungdamna hong ko ung. Phatna lasaknate dak nop mahmah in ah khum mahmah hi. Topa nangman hong sansak ta in, nangmah kong phatnate Topa nangman ah a hoih in ah a siangtho a namtui hong sansak ta in, bang hang hiam cih leh nang pen phat a ngai Topa na hi hi a, lungdam koh ding a ngai Topa na hi hi. Tua mah bang ka deih ka sapnate uh zong Topa thungetna Ka siapa uh hi Pastor Daniel zong neihsak in ah, thongkiate ading ahi zong, a cimawhte, a dam lote ading ah, a huampi in ah Topa nisim nasep silbawl nading zong hong ngetsaknate zong Topa nangman tuni in ah hong guaksuaksak het kei inla Topa nangman thupha hong pia ta in. Kei zong cintakna ka neih loh hangin ah Topa nangman a sem dingin ah mi lakah nong omsak a, ka Chinte lak khawngah peuh nong koih mawkmawk a Topa tuni in ah hih Malaysia om sanggamte tawh na tate tawh hong kikhawlsak na hih man Topa, nangma hangin ah mipi hong tang ka hih man Topa lungdamna hong ko ung. Thucin thutang ka gen uh ahi phial zongin Lai Siangtho mun khat mun nih siksan in ah teci panna gawmkhawm in ah Topa tuni in ah ka kithapiaknate zong Topa nangman mal khat mal nih bekbek ahi zong thupha hong hisak ta in. Hih Zoom sung pan hi ta leh, Facebook Live pan hi ta leh, tua bek tham lo in ah Topa nangman hih lai mun a na tate bek tham lo in u le nau le sanggamte tawh, sung le pu, beh le phung tawh a kiomkhawm dimdiam ahih man Topa nangman hong kepsak tek ta in. A diakdiak in ah hih gamdang a om sanggamte khempeuh thupha hong piaksak ta in. Kawlgam a omte ka dong tuau ciangin amau zong a lung uh na kham mahmah in ah Topa, amaute hong huh nuam mahmah hi. Tua ahih manin ah Topa amaute lungkhamna a liat luat loh nadingin ah ko Kawlgam ate zong cidamna hong pia inla, a si a mang peuh hong kibehlapsak nawn kenla Topa aw, nasep silbawlnate, khualzin gamvaknate hong lemtangsak in. Gamdang a om hih Malaysia mahmah hi ta leh gamdang a om sanggamte in zong Topa nangman nasep hoihte hong piaksak inla, ni tha hoih zawknate Topa nangman, nai tha hoih zawknate Topa nasep hong piaksak inla, muh sunsun, ngah ngah sunsun, sum le paite, guta buluh peuh om thei ahih manin ah, tuate khut sung tung het lo in ah, zatui zatang leina, sikhan paina peuh a kizek het lo in, a kitangsap mahmahna munte kizek thei a, cimawh gen thei a, a om nu le pa le sanggamte hong khualna uh a gamdang a om zong tampi tak na tate om ahih manin ah Topa, amaute nasep hoih hong piaksak in, khasum hoihte zong piaksak ta in. Hih lai munah a diakdiakin ko Zoom tutna hong makaite, Pastor Daniel a kipan, Pastor Thu Mung le elder-te, nupi makaite, deacon-te, deaconess-te, panmun tuamtuam ah Topa nangman khangno makaite, lasakna tawh hong pangte, tumging tawh hong pangte, a vekpi in ah Topa nangman thupha hong piaksak in. Kipumkhatnate le kilawmtatnate hong khangsak semsem inla Topa nangman, nangma hong kum ding hong nai ta ahih manin ah Topa nangman hong kem tek inla, ko Kawlgam a omte hi ta le ung, amau Malaysia omte, a mundang gamdang Europe gam tuamtuam, Australia, New Zealand le America lamah omte hi ta le ung Topa, nangmah nong kum tak ciangin ah ka hing tang mah un ah Topa, kuamah sihna manna, natna satna cihte ciamse lo in ah kong dawn theih nading Topa nangman thupha hong pia in. Tuni in ah hih Zoom sung pan ah biakpiakna kong neih theih uh pen nangma thupha hi. Thupha hong pia ngiat in Topa aw, na tate hong cidamsak in, ka lu hong damsak in, ka tawl uh hong damsak in, sun in ah Topa nangman bit takin lungmuang takin hong omsak in, zan hun in zong Topa nangman ihmut hun lian hong piak ahih manin, ihmut hun sungah zong ihmut cim takin ah, ihmut thei in ah Topa thadim thazang takin ah, zingsang khanlawh nuamte zong a nisim a zansim in ah Topa nangman hong pia ta in. Nasep silbawlna kitak lah in ah, nasep hau deuh a diakdiak in ah, zan khawng a nasem na tate zong Topa, ihmut hun kham het lo pawlkhat om ahih manin ah, amaute zong thupha hong piaksak inla, nai khat nai nih sung a ihmut hun sung uh minute 5 bekbek a mengmet sung zong Topa nangman thupha hong hisak ngiat in ah, nangman amaute ading ah nai sawmsawm a ihmute mah bangin ah a tha hong dim theih nading thupha hong piaksak ta in. Tu laitakin ah COVID-19 lang lo mahmah ahih man Topa nangman leitung bup hong cidamsak ta in. Kawlgam ading bek thu kingen thei nawn lo a, Kachin gam Myitkyina ading bek thu ngen thei nawn lo hi. Leitung bup hong damsak in. Ko na tate Topa nangman thupha hong piaksak hong pia inla, tuihai khat ka dawnna uh, na Topa ansi keu khat ka nekna uh, minute 5 sung ka tawlngakna uh, natna khempeuh a damna hong suaksak inla, kote ading ah lauhuai hong suaksak kenla, Israel mite Topa nangman Egypt gamah na kep mah bang kote zong a tuam bilbel in ah nangma maipha ngahte hong hisak ta in. Ka lung uh a dam hi Topa, nangman hong kem ta in. Hih Zoom sung pan ka pusuah khiat uh ciang Topa nangman hong ompih tek inla na tate a innkuan ciat, a innkuan ciat in ah thupha sang lo peuhmah in ah Topa nangman hong omsak kenla tuni thupha a thaka nong piak ni, lawhcinna a thaka nong piak ni, ka daupaina uh Topa a thaka kibehlapa nong piak ni hong hisak in ah nu le pate zong thupha hong piaksak a, khangnote zong Topa nangman thupha hong piaksak in ah nu le pa thakhek in ah Topa, naupang lai ka tanote uh zong thupha hong piaksak in ah mi gam mi lei ah, Daniel-te bangin, Joseph-te bangin ah, Esther-te bangin ah Topa nangman hong tawisangsak ta in. Maliam sanggam teng zong thupha hong piaksak inla, Kawlgam hoih lohna hangin ah zong Topa, dena kong gen mah bang Topa nangman a hoih lamin ah hong laksak inla, gam nuam sum tam zawkna, nuntak ol zawkna gamte ah hong tun theih nadingin ah Topa, a piang thei lo lampi cih om nai lo ahih manin ah, a piang nai lo bek om ahih manin ah Topa nangman hong kicingsak a thupha nong piaksak ding. Muandang suandang nei lo ka Topa Jesu min suangin hih thute ngen hong sangin Pa Pasian aw. Amen.